ke umasipala waseNtsika yethu. Ukhumbule kaloku intsusa yayo yonke le nto umphulaphuli ludederhu lwevenkile kukanti neebhanki like ke lizawuza nomphuhlisi. I-Beans Restaurant ke banesivumelwano ke naye umasipala wanomhlaba usikelwayo, kukanti ke ngoku uyacela into yokuba ngaba afumane ke omnye umhlaba ukwandisa ke ukwenza iparking yakhe ke phaya ke uNantsika i-investor ke leyo mphulaphula umphuhlisi lowo. Kukanti ke ingxelo ivele isithi ke ukugqibela kwethu izolo ngosincokola nomeya unikwe ke amacebo amathathu into yokuba ngaba angazama ukufumana le parking yakhe ke. Elinye icebo ke kukucutha ivenkile, kukanti elinye icebo kuzenzela i-upstairs abe ne-underground parking, kukanti elinye icebo kukuba ngaba awunikwe ke omnye umhlaba. Iqhawuke phaa ke ibhobhile ke izolo sancokola kanjalo eseza nayo ke usodolophu, kodwa ke ngenyweba yakhe sawuthi sicele into yokuba ngaba noko nobengamamelanga umphulaphula omameleyo ngoku ayiqale ke phaya kulaa ndawo ke ekuqaleni aze nayo kakuhle. Kukanti ke masiqale sikubulise ke sodolophu, sikubulele ngexesha lakho Siphelona. Molweni mama nakubaphulaphuli be-VCR FM, bhotani ngoba ubusuku banamhlanje. Enkosi kakhulu umsasazi, nam mandibulise kuwe kuqala, ndibulise kwiinkokheli zonke ezikhona apha eVukani FM, abaphulaphuli beVukani FM kwidolophu zombini, iTsomo kwakunye neXhofimvaba, iiwadi zoyi-21 zase-Intsika yethu, kwakunye nabo bonke abantu abamameleyo kwesi sitishi ngawo lo mzuzu. Enkosi kakhulu mama. Masose ke singene kuyo mama le nkqubo yayizolo. Ewe ubusoyilandile intsusa amabandla yokuba kwenzeke ntoni phakathi kwe-investor kukanti nesivumelwano abanaso nomasipala. Ngoku besesiza ke ngoku kwezi zinto zintathu niye nam-ofarisha zona. Mhlawumbi asazi noba uyithathile enye yazo okanye kusini na, kodwa ke ubusasidakanqela ke mama into yokuba ngaba intsusa yayo yonke le nto and kumnqa indawoni Nkosi ngoku. kakhulu msasazi, nanjengoko bendisitsho into okokubana kungumthetho kwaye ekufuneka siwulandele nathi singurhulumente lona wasemakhaya. Kuba msasazi, masiyiphinde, ayiyonyani into yokokubana asifuni ukuba ngaba ezi dolophu zombini including iTsomo mayiphuhle. Kuba singumasipalathi wasemakhaya, ezinye zezinto esijonge kuzo zezi zinto okokubana masifumane irevenue. So ukuza koosomashishini abasuka ngaphandle besiza kwezi dolophu zimbini kuthi baza kusincedisa nathi singumasipalathi into okokubana masifumane irevenue. But ke ngoku asizukuthi kuba kufuneka sigade le into okokubana masifumane irevenue singumasipala ize isenze loo nto into okokubana masophule umthetho. Apha sithi utata uBeans Restaurant, lo mhlaba simnike wona, ukwezi venkile ngoku athi ufuna ukuzandisa, because isivumelwano sethu kuqala sasingenawukwandisa zivenkile, but ngoku ufuna ukwandisa ivenkile. So kwesi sicelo sakhe funeka sivumelane apha msasazi uba ngaba sisicelo esi. Kwesi sicelo sakhe sento okokubana ufuna ukwandisa ivenkile, nanzi ke ngoku izinto ezingumqobo, yinto okokubana yiparking. Iparking akazukwazi ukuba nayo ngokwale ndawo ademarcatelwe yona aye wayithengiselwa ngumasipalathi. And yenye yemithetho ekufuneka siyilandelele into okokubana usomashishini ngamnye kufuneka abathengi bakhe nabo besafe, bekwazi into okokubana mabebe nendawo abazawubeka kuyo iimoto zabo bakwazi ukuhamba bayokuthenga. So sathi ke ngoku nanzi ii-options sinazo zintathu. Eyokuqala i-option, utha iivenkile ezi zakho ukwenzela into okokubana uzokwazi ukumitha ii-requirements ezi zifunwa ngumthetho. Ayifunwa sithi le nto msasazi, ngumthetho lona kufuneka siwulandele. Lena besendiyitshilo into okokubana funeka silandele isipluma, funeka silandele ii-bylaws zikamasipalathi, nazo zonke ii-legislations kunyanzeleke into okokubana masibe siyazilandela. Okanye ukuba ngaba ke awufuni ukucutha, because simnika ii-options apha, senzela into okokubana ke ngoku makakhethe le nto izawuba suitable for kuye, ezawukwazi into okokubana naye mayikwazi ukumonwabisa. Ukuba ngaba ke ngoku awuzukwazi ukucutha iivenkile ezi, yenza i-double story.
I-double story izawukwenza into okokubana lonke olu dedirhu uthetha ngalo ukwazi ukuba nalo, ukuze ke ngoku apha ngezantsi uzoba nendawo yopakisha for abathengi bakho. Ukuba ngaba naleyo ayikulungeli, sinawo omnye umhlaba esizawukwazi ukukunika wona, because msasazi, imihlaba yonke yedolophu kungumthetho into okokubana mayiodithwe. Wakugqitywa ukuodithwa ikwazi ukutsho into okokubana ngokweplan, because laa nto ibangela into okokubana ngokwe-organogram kamasipala mawube naye umntu obizwa ngokuba yi-town planner. Ngulo ke ngoku uzawukwazi ukuncedisa into okokubana xa sijonge umhlaba lona wasedolophini naxa sisenza izicwangciso ezi, kwindawo ethile kumele into okokubana kwenzeke into ethile, kwindawo ethile kumele into okokubana makube kwenzeka into ethile. So savumelana ke ngoku into satsho kuye into okokubana okanye i-option yesithathu sawukukhangelela indawo apho zonke ezi zinto uzawukwazi ukuzimitha ngokusemthethweni. Unomjike ngoku umsasazi ulapho, yinto okokubana uthi akanawukwenza double store yena eCofimvaba, I mean eTsomo, futhi akanawuhamba ayokunikwa enye indawo apho anokwenza olu dedirhu lweevenkile afuna ukuzenza. Uthi into yakhe, ndithi kuni unyanzelisa ke ngoku thina kuthi ke ngoku ngale ndlela enza ngayo, ndithi kuni lo mhlaba ulapha phambi kweeofisi zikamasipala ndinikeni wona nindithengisele wona, ukuze nina ningumasipalathi nithathe ke ngoku apha phakathi kwalo mhlaba nithi nindithengisela wona, nithathe nje lo mcwe uzawube usenza into okokubana manikwazi ukuaksesa inantsika ii-offices eziya zikamasipala. Yabona ke naphaa ezilalini awuke uthi xa unikwe inxiwa, uthi ngoku unikwe inxiwa kuthiwe ke ngoku kodwa kweli nxiwa lakho ikhona le kona izawukwazi into okokubana masiyithathe siyinike ummelwane wakho, so that ummelwane wakho angakwazi into okokubana abeke noba yindlu yangasese. Ndenza umzekelo, because kaloku msasazi, xa uzawuthatha umhlaba uthi uyamnika, wena uzawufumana lo mcwe wendlela wento okokubana mawuhambe uyoaksesa iivenkile I mean ii-offices zikamasipala. Lo mntu sowumnikile lo mhlaba unegunya layo yonke into ngalo mhlaba. What if ke ngoku ngengomso uthi ufuna uyokubamba intlanganiso phaya, ufika uvalile kuba kaloku umhlaba lona umnikile wona? Yile nto sithi ke ngoku mayingabi ngathi apha sinazonke izicwangciso, asinabongo abantu abasebenzayo nabakwazi ukujonga into okokubana ingaba umhlaba lona kamasipala ngokwe-audit yakhe umele into okokubana ii-plans zakhe zime kanjani na. Sisacela ke msasazi, sibongoza apha, indaba isephakathi kwethu singurhulumente kwakunye nedeveloper. Asibalibelanga abantu baseintsika yethu, asibalibelanga abantu baseTsomo. Kuyo nayo nayiphi ideveloper ethe yeza yazokuthi ine-interest yokwenza ntoni na eTsomo, phaya ngaphakathi ebhungeni sibe nekomiti esathi sayonyula phaya into okokubana mayijongane kwakunye ne-development yabo bonke abantu abathi bangakhe bakhulise ezaa dolophu zala masipalati waseintsika yethu. Iyahamba ideveloper iyokuprezenta phaya kubo, ukuze bathi xa bebona into okokubana sikhona isakhono saye lo mntu into okokubana eneneni nyhani angakhe ayithathe le dolophu ayibeke kwindawo ebanzi, iphume ke ngoku. Kukho iikomiti msasazi phaya ezizikomiti ze-council, where apho laa komiti yedeveloper izawuhamba iyowuprezenta into okokubana sihleli nodeveloper so and so, futhi siyabona into okokubana noko angakhe abe nayo ipotential yokuba akhulise iidolophu zethu. Le nto sasiyenzile kuyo uBeans Restaurant nangelaa xesha sasimnika lowa umhlaba ami kuwo ngoku,
siphume apho laa komiti ixoxa ibe ne-recommendation ezayithatha iyise to the executive. I-executive ke ngoku iyithathe iyise ekawunsileni. Kulapho ke ngoku in council izawukwazi into okokubana mayiyihle amahlongwane, ibone into okokubana eneneni ingaba le ndlela ikomiti leya yedeveloper ukunyuka zonke ezaa steps ukuyokuma ekawunsileni akukho nto zingakhange zilandelelwe na. Sandule ke ngoku umsasazi into okokubana masithi sibheka ebantwini, because wonke umntu ngoku ophaa ebhungeni unalo ulwazi lwale nto sithetha ngayo. Sibheke ebantwini, siyokuthi ebantwini, bantu base-intsika yethu, ukhona udiveloper onguKhanyisa kaMdleleni othi urhalela into okokubana enze le nto nale nto kule dolophu yenu, ningaba nina niyavuma na into okokubana makwenzeke loo nto? Bavume abantu ukuba ngaba bayavuma, because msasazi, nantsi into emasiyiqaphule apha. Abantu base-intsika yethu would know ukuba ii-public participations when kufike i-developer futhi sakwazi ukuyibona into okokubana ingakhe iyithathe iyinyuse i-intsika yethu iyibeke kwizinga eliphezulu, siyazenza. Siphoxwe zii-developers ezo. Ukuba ngabe ungajonga njengoba nje nalapha kule uboniswa iminyaka eyayiqale ngayo, uzawufika nangexesha likakawunsila uvimbayo esengusodolophu, sasike saphuma apha sayokwenza i-public participation ebantwini. Kukho ideveloper eyayisithi phaya ngasesikolweni esiyicofa imfaba, hayi, izawukwenza imall phaa. Sahamba sayothetha nabantu because sasibona i-potential phaa. Nanamhlanje msasazi ayikenzeki loo nto leyo. Andithi ke ngoku ubhoroka lo okanye uBeans uzawukwenza loo nto, but ndifuna ubonisa into okokubana i-public participation yinto esiyenzayo, but iba nexesha layo, because kwarhulumente izinto zihamba ngokwee-channels zayo. Yile nto sisayicelayo ke iforam yaseTsomo mayike isimele kulo mba, kuba lo mba okwangoku usephakathi kwedeveloper kwakunye nomasipalathi weintsika yethu. Izawukuthi ke ngoku sisawuvumelana out of the options ezi ngoku angekaziboni uba ngaba zii-options ezirayithi, afuna ukusinyanzela into okokubana masimnike lo mhlaba sithi ngumhlaba esele siwuyemakhele okanye sawuplanela into okokubana because uphambi kweeofisi zethu zikamasipalathi, so asizukwazi ukumnika wona kuba unento oplanelwe yona yena awufuna ngenkani. Kaloku xa uzocela into ebantwini, uza nesicelo sakho futhi ubeke isicwangciso sakho ukuze ke ngoku nabantu aba uzowucela kubo nabo bakunike izicwangciso zabo. Nawugqiba ke ngoku nixoxe, nizokwazi ukuba ne-consensus, nevane into okokubana yeyiphi into ezawukusisa phambili. Thina ke sisekulo mba ke msasazi into okokubana silinde udiveloper lo into okokubana aphinde abuye aze kuthi, nanjengoko emane ekhwetywa. Yabona ke msasazi, nanzi ezinye izinto ezizenza into okokubana masibe asovani naye. Ukhwetywa kwakhe mandiqale kumqala mhla aqala ukundifowunela. Undifowunela undixelela into okokubana ucela ndibambe i-council meeting kule veki eTsomo ngaloo Tuesday yaloo nyanga wayendifowunela ngayo. Ndithi hayi kalo mhlekazi, akuqhutywa kanjalo apha kwarhulumente. Kukhona indlela ekuqhutywa ngayo. Andina-council meeting. I-council meeting yekaSomlomo, futhi noSomlomo unendlela yakhe yokubiza i-council meeting. Awuse usuke uthi group uthi umyalele into okokubana makabize i-council meeting, because isemagonyeni akhe okuyibiza i-council meeting. Lishwa ke ngoku ke mhlekazi yinto okokubana uSomlomo kule veki pheleyo uyambhalela, uyammema. Namhlanje siphuma ebhungeni, yemfo ngawusondele uke uzowuthetha le nto kucaca into okokubana asuvani ngayo, ukuzokuyidaka nca apha kweli bhunga. Impendulo yakhe ithi, ndixakeke gqitha mna.
ukuba ngaba le ntlanganiso uthi undibizela yona undibizela kulo unamhlanje, andizukwazi ukuyenza loo nto leyo. Biza intlanganiso kule veki iphelileyo ngoLwesibini uba ngaba andiphazami. Mamela kaloku msasazi, phaya eBhungeni sine-council calendar eadopthwa by the council, okokubana iintlanganiso ze-council ziza kuhlala ngaliphi nixesha nini na, ukuze usomlomo ayikhwebe ke ngoku, ayikhwebele kuloo ndawo acinga ngamagunya wakhe, ayikhwebele kuloo ndawo acinga into okokubana intlanganiso ingahlala khona. So akukho mntu ke ngoku onose athi xa ebizwa ukokubana khawuze ukuzowuthetha le nto yenza into okokubana umzi wase-intsika yethu mawunqongopale, ubonakale ingathi ngabantu abangafuni development. Kha ukuzokuyicacisa ngokwakho, use ke ngoku wena uthi hayi andizukwazi, hlala intlanganiso yakho ngale mini. Ayihambo lo hlobo ke noko ke nantsika ke tata umsasazi. Okwesithathu mhlawumbi nokokugqibela, phaa eBhungeni savumelana because laa komiti yakwa-town planning yeza in council yazokuthi into okokubana ifuna ukuadvertisa i-expression of interest kubo bonke abatyali zimali kwiidolophu zombini. Sanqwala silibhunga, sathi hambani niyokuyi-advertisa loo nto leyo. Yenzekile msasazi, sikhweba naye nabani futhi. Wonke umntu ocinga into okokubana angakhe abe nayo ideveloper ezawukwenza le nto siyirhalelayo nale nto irhalelwa ngabantu base-intsika yethu ebeselungelweni lokwenza loo nto leyo. Nalapho msasazi singaxelela apha sisivakalisa udana phakathi kwezi dolophu zombini, ibenye ideveloper ekwazileyo ukubonakalisa i-expression of interest kwelaa cala laseTsoma. Iyasidanisa ke loo nto thina singumzi wase-intsika yethu, and we will re-advertise laa nantsika laa expression of interest so that izophinda ikwazi ufikelela nakubantu esicinga into okokubana bakhange ikwazi ukufikelela kubo. Futhi sikwamema abantu baseTsomo in particular, nabo bancedisane nathi singurhulumente, bahambe bekhweba naye wonke umntu abacinga into okokubana angakhe azokutyala imali phaya, akwazi ukuthi xa kuphumela advert iphinde yaphuma. Remember ke naxa uphinde uri-advertise yimali ke ngoku leyo, kuba kaloku ubu-advertayizile futhi ngelaa xesha uadvertayizayo uadvertayiza ngemali. But xa kubonakala into okokubana akukhange kube kwenzeke kakuhle, we have into okokubana masiphinde siri-advertise ukwenzela into okokubana sirhwebe naye nawuphi umntu okwazi into okokubana makabe une-interest yokwenza loo nto leyo. Mhlambi ke msasazi, mandike ndime apho, sawuke sincediswe ke nangokuthi kubekho imibuzo eyawukwazi into okokubana i-explaine further into okokubana kwenzeka ntoni na. Enkosi kakhulu Mjwara. Kakhulu ke phaya kumama uMdleleni ke naye sidakangela into yokuba ngaba bona bengumasipala bame ndawoni ke malunga nomphuhlisi lowo ke urhalela into yokuba ngaba beneludederhu lwevenkile phaya kulaa mhlaba ke waseTsomo, masipala ke lowo wentsika yethu. Kukanti ke owam umbuzo mna mama endizawubuza mnye qha ndizawuphosa kubaphulaphuli, ngoba ndiyabona baliqela abaphulaphuli abarhalela into yokuba ngaba baphose nje ilizwi malunga ke nale nyewe. Owam umbuzo mama endizawubuza into yokuba ngaba nanjengoko ke kufumanisa into yokuba ngaba nisenengxoxo eninazo nomphuhlisi, ingaba zingalindeleka nini iziphumo mhlawumbi zale ngxoxo ninayo nomphuhlisi? Mhlawumbi isigqibo singaphuma mhlawumbi nini kusini na, ukwenzela into yokuba ngaba luqalo oluphuhlisi, nanjengoko ndiqinisekile uba abahlali balindele loo nto ude babone kuqhutyelekwa phambili. Ingaba mhlawumbi ezi ngxoxo zingaphela anytime soon mama? Nkosi kakhulu msasazi. Sasazi nanjengoko ndisitsho kuwe into okokubana namhlanje besimlindele into okokubana udivelopa lona makabe ukhona phaya eBhungeni ukwenzela into okokubana ayokudakaca kanye kanye yintoni le ayifunayo
sikwazi ke ngoku nathi ukutsho into kokubana Mm. out of ezi options azinikiweyo yeyiphi na i-option enokwazi into kokubana mayibe iyamsebenzela. Ilishwa ke msasazi usixelele into kokubana kule veki uzawube engekho, uzawube ngapha phesheya. So asikho sure ke ngokuba ubuya nini. Thina naye nangawuphina umzuzu ekwazile into kokubana makakwazi ukuthi hayi ndiyafumaneka ke ngoku, sikwazi into kokubana sihlale naye sixoxe naye nanjengoko sasesiqalile ukwenza ingxoxo naye. Enkosi kakhulu ke msasazi. Nkosi kakhulu ke kwelaa cala likamama uMdleleni. Ukhumbule ke mphulaphuli sihleli naye ke usodolophu womasipala intsika yethu Councillor Khanyisa Mdleleni ke malunga nohlaziyo ledolophu ke phaya ke kulaa ntlanganisi bike yakhona echaphazela ke uphuhliso phaya kwelaa cala ledolophu yaseTsomo. Kukhona ke umphuhlisi abasahleli naye ke etafileni phaya ke umasipala waphaya ke entsika yethu, kukanti khona izivumelwano engade kugqitywe ngazo, nangona ke kwakuthe kwagqitywa ngesivumelwano sokuqala sokuba uyawusikelwa ke umhlaba uBeans Restaurant, kukanti ke usarhalela uphinda sike ke ngoku aqhubeleke nophuhliso lwakho lokufaka ke iparking phaya, kukanti ke umasipala kuyazibeka ke izizathu zakhe zokuba loo nto engenawukwazi ukenzeka, kukanti ke mnika namanye amacebo angawasebenzisa amathathu, kukanti ke uwagatyile amathathu umphuhlisi esithi yena ufuna uhlala phaya ke kulaa mhlaba akuwo, kukanti ke aske andise ke kulaa ndawo athi umasipala okanye awunawukwazi kule ndawo. Xesha elichanekileyo ke mphulaphuli ngama-20 imizuzu eshiyekileyo phambi koba ke sithi yilaa ntsimbi ye-10, kodwa ke masiqale nje evenkileni phambi koba siye phaa kubaphulaphuli. Ukhumbule ke mphulaphuli siyafumaneka ku-073 849 1740, kanti sikhona naphaa ku-072 514 5381. Masenze nje sihambe ke siye evenkileni, sizabuya sibamba abaphulaphula abakhoyo emnqabeni. Zange senze impazamo si-AR Bots & Hardware mhla sasizazisa njengengweletshethe zesixeko xa kufikelelwa kwizinto ezisingisele kwibhodi. Akho nokusithela ngelitha siqondakali ngoba umcimbi wethu sizibonakalisa mhla nezolo ukuba siyawuchana. Anesiroko makaze nganeno e-One Bells Road kuKomani azozibonela kweli qondo siqonde masingawathobi kuphela, koko masiwagxidise nangakumbi mpela amaxabiso webhodi zoqobo nodidi zakwa-PG Bison ezifana ne-melamine boards, tabletops, super gloss, njeya nezinto zokugqamisa ikhitshi built-in kunye nee-cupboards ukuze wena nekhitshi lakho ningasileli kule nyanga libe sematheni ekuhlaleni. Ndibala wena wine rack, chrome basket, telescopic runners, ndilibala ntoni na? Kuningi mhlali. Ewe kaloku senzela into yokuba ukhuphe nawe meve kule nyanga kaJulayi, ngoko ke ukuze ungaphoswa ngamaxabiso athe gxada ngoba aphantsi. Kanti siyafumaneka kwikhasi lethu lokuncokola likaWhatsApp ku-066 536 4155, 066 536 4155, okanye usihlalele umnxeba kule nombolo 045 492 0518, 045 492 0518. AR Bots & Hardware, your one-stop built-in cupboard shop and hardware. Sikawule sorhuqa ke mphulaphuli sileqe kwelaa cala lakho nanjengoko besithe sithathe ezi ntambo siziphosa kuwe, ukuvo lwakho uluvo, kukanti ke nawe uburhalela uphosa umbuzo phaa kusodolophu. Ikhona into ungacacelwanga yiyo mhlawumbi lelakho ke lo thuba lokuba ngaba nawe usingenele ke kule mbadu sirhabilisane ngayo naye ke usodolophu malunga nalo mba singawo namhlanje kwimbadu. Molweni ekhaya. Mandizibulisele Mthika, Molweni tata. mandizibulisele Emazaleni, Jotela. Ngumcethe Emazaleni. Bamcethe. Mthika, kule 30 years i-ANC iphethe ndiyayibona eli phulo layo lokuthengisa kwemihlaba ezidolophini apho iphethe khona. Mthika, mandiyithethe nje phandle, zange sayibona le mbubhane yenziwayo ngulo mbutho. Ileqa phi aba masipala abathengisela umhlaba? Umhlaba awuprivatizwa. Umhlaba iproperty kambe usedolophini because uzindawo zoshishino eziya, uyarentiswa umhlaba
osedolophini kumuntu ofuna ukwenza ishishini khona. Hayi uba uthengisele umuntu uba maka-owne a piece of land ibe yakhe edolophini. Hayi intsha siyaqala uyibona kulo rhulumente uphetheyo. Baleqa phi? Yintoni le bayileqa ingathi bangena kweli lizwe befuna ulishiya lithabalele nje? Khawundibuze lapha kumama lowo Mdika, ndibuzele emazaleni. Yintoni le bayenzayo eSouth Africa? Babeyibona phi into yokuthengiswa komhlaba iWest osedolophini? Ngoba nditsho uba Mdika nalapha apha kuthi kule ndawo ndikuyo ndiyayibona ininzi le nto le. Abantu bokufika bathengiselwa iiploti zemihlaba apha. Njani njalo Mdika? Ayikho semthethweni laa nto. Noba ungaya nakwi-international law, iploti ayithengiswa etawuni edolophini, iyarentiswa, rental, so that unantsika umasipala afumane imali zokwenza ii-basic services for abantu bakhe. Hayi ubathengisa umsebenzi, unantsi athengisa umhlaba. Xa uthengisa umhlaba i-cash le fika that moment, uyisebenzisa iphele. Yena laa mntu uthenge laa mhlaba iyaqhubekeka yena for life, ufumana imali ngalaa mhlaba. Meaning that nakayicinge uhamba yeyakhe mos andithi uyithengile, uzayirentisa, so uzawuxhamla yena ngalo mhlaba awuthengileyo. Andithi nomongameli bako-Arab especially apha e-Eastern Cape sivile into yoba uPremier Mabuyane uthengisele upresident wase-Arab umhlaba phaa kulaa ndawo uba kuthiwa kuzingelwa kuyodyakalashe phe wayize ngayo ngezaa planes zakhe layishe iihagu nezinja neembiza neepleyiti namacephe neemoto zohamba. Kodwa lo mntu uthi uzowuthorisa kweli lizwe, uzotyala imali. Yeyi Mthika, hayi kunzima kule 30 years phethwe ngayo kuyaleqwa nje, liyaleqwa ilizwe, liyaleqwa, liyatshatyalaliswa. Inkosi Mthika. Yes. Ya, khala uba umqethe kwelaa cala, kodwa ke ndiyacinga uba sodolophu eyona nto ayibuzayo phaa uba umqethe into yokuba ngaba beningenawurentisa nangalo mhlaba, kutheni le nto uzawuthengiswa kusini na? Ndicinga uba inoba ufuna ucacelwa kuloo ndawo uba umqethe kwelaa cala. Enkosi kakhulu Mthika, uba ngaba utata Mcethe lo izolo ebendimamele kakuhle, lo mhlaba sithetha ngawo uBeans Restaurant akuwo, eneneni ngumhlaba owathengiswayo. Futhi ke ngoku kuba unestructure, le nto besisithi kuqala yayinguScore, yabuya ke ngoku yazoba nguCheckers. But kule expression of interest ndithetha ngayo ndithi besi-advertisile, senza exactly le nto umCethe ayithethayo. Leyo nto kokubana masirentise ngomhlaba, ukwenzela uba ukuba ngaba unosomashishini lowo uyazibona ngoku into kokubana akasaqhubi kakuhle eshishini lakhe, asikhwelele siphinde siyokhangela omnye usomashishini. So ubambe yona kanye umCethe, uba ngaba ngakajonge afumane i-advert yaseyintsika yethu kule nto ine-expression of interest, uzawufika efumanisa into kokubana asithethi ngowuthengiso lomhlaba thina, sithetha ngekurentiswa komhlaba. Enkosi kakhulu msasazi. Enkosi kakhulu ke sodolophu, ndiyathemba uvile uba umqethe phasi. Bamba omnye umphulaphula kumbathi, molweni ekhaya. Molweni tata. Kunjani tata? Siyaphila enkosi akho nto bawo, kunjani kuwe? Ndiphilile. Ewe tata. NdingowaseTsomo tata. Ewe bawo. Ndimamele kakuhle usodolophu ngomonde. Yenza umsindo le nto ayithethayo. Ethini tata? Leyo uba bayile kubantu baseTsomo. Malixele tata injani le nto? Thina abantu baseTsomo siyifumene njani? Okay. Ileta ibhaliwe ngumasipala manager eyala le-development. Ikhona lapha kuthi. Okay. Ndikule forum yaseTsomo kale athetha ngayo. Oh. Yeah. Lo mhlaba wathengiswa kudala tata. Ulo unoShoprite eTsomo. Lo tata ufuna
phenda kuShoprite. Okay. Ezivenkile kuPexel, kuAckermans, uHarry Lion, kuShoprite Liquor. Ngoku lo tata lo mhlaba wakhe uyonela izivenkile zakhe. Into nayo i-requirement yale develop azakuyenza inida i-parking. Yes. Kukho i-office ye-taxi ke lapha phambi koShoprite. La office ikumhlaba walo tata. Lo tata into ayifunayo ufuna i-box ye-box kunye nomhlaba oma ii-van zasengcongcolorha apha ezantsi kwale posi. Khona ukuze akwazi ukwenza iparking. Kuthiwa ke ngoku makenze i-double storage so that akwazi uba aqualify for le nto ayifunayo. Kulapho bengavani khona ke ngoku nomasipala. Okay. Thina abantu baseTsomo singenelela ke ngoku into ethi utheni umasipala ade ayiphendule le developer in our behalf yoba thina abantu baseTsomo asiyifuni le developer. Yinto esuke ekansilini leyo. Sazibiza tata ii-councillors zaseTsomo sizibuza le nto uba kutheni le nto nisithi i-development asiyifuni eTsomo. Ii-councillors zaseTsomo zoyi-17 aziyazi le nto. Nale leta siyiphetheyo siyithatha kwi-development eyala udeveloper kweTsomo kuthiwa isuka kuthi thina bahlali baseTsomo zithi aziyazi. Sazithuma futhi ii-councillors zethu uba yiyani kumasipala sicela uba siyayifuna le developer mayibuye izosayina le list ifuneka iyisayinile. Lo tata ufuna ukwakhe emhlabeni wakhe awuthenga kudala. Umasipala akafuni umsayinela. Umama lo uthetha apha, hayi mama tata wenza umsindo kule nto ayithethayo. Ngoba ayinjalo nje tu. Ayinjalo tata bamthengisela udeveloper umhlaba kudala. Ngoku abafuna ukumsayinela uba okay. Bathi makenze i-double storage. I-double storage ayikho tata eCofimvaba. Akho parking lapha phambi koKentucky akho kwa-parking le bayifunayo lo mntu. Ayikho iparking apha phambi koKentucky, ayikho uPepa akana-parking, iSaline ayina-parking but zokhiwe zavenkile phaa. Kutheni eTsomo kuzawubakho i-requirement ezinjengezi so that kwenzeka lo mntu ahambe. And le nto bayenzayo yoba lo mntu makaphinde futhi aqale ekuqaleni ezokwenza i-presentation engazange ayenze i-presentation ekhansilini, because kwafanele uze wenze i-presentation ekhansilini zabambiza azoyenza wayenze ofisini yomntu. So ke ngolo nto leyo iTsomo yona yathengiswa eCofimvaba. Njengomvana ngokwethetha uthetha bhude ngeCofimvaba because apha kuye engqondweni ayikho uba iTsomo i-unit yentsika yethu, because ukwa umeya lo sasisa requesta into ethi kuye at least noba ilanga liyi-1 makaye eTsomo abe nelanga azalichitha eTsomo angayihoyohoya loo nto leyo. Ndithetha ukuthi asikhathazeke kakhulu singabahlali baseTsomo kodwa asizukuyiyeka le. Noba umeya wenza ntoni, umeya wenza ntoni, asizukuyiyeka le singabantu baseTsomo. Enkosi tata. Nkosi kakhulu tata. Khala kakhulu ke kwela cala umphulaphuli esithi uphuma phaya ke kula forum yaphaya kwela cala laseTsomo. Esadolophu xa ndisiza kweli cala lakho kudala ikhankanywa le ndaba yale leta bendike ndahlala naye umhlekazi uQwele naye esuka kwiTsomo Stakeholders Forum esithi le leta ngenene nangenyaniso yinto apha eyayikhona eyasayinwa ngumphathi kamasipala esithi abahlali baseTsomo bathe abayifuni bona lo phuhliso liza nale developer. Ingaba ulwazi onalo ngalo leta lungakanani mem? Masiqale apha Mazaleni. Ma. Khange ndithi siyile ebantwini baseTsomo ngale developer. Uba ubundimamele kakuhle bendithi ndenza umzekelo uba kubakho istage ke ngoku ekufanele siye kwi-communities. Ndawenza kumzekelo wezo stage. Ndatsho ndisithi nalapha kule sizawukuya xa kufikelele kweso stage. Okwangoku umba usephakathi kwe-developer kwakunye norhulumente wasemakhaya. Utata uGwadela lo uthethayo Msasazi
Thina ma. i-submission plan yethu esinayo esuka kwi-developer, yile nto i-developer besiyibiza, yinto kokubana ukhona ukuphixana nokungaboni phakathi kwethu kwakunye nabantu baseTsomo. Bane-information abanayo, sibe thina pha ngaphakathi kurhulumenteni sine-information esinayo. So i-submission plan efakwe yi-developer kuthi yilena ndiyitshoyo, Tata Msasazi, ethi iphambi kwee-offices zikamasipala. Yile nto ndiphinde nalapho ndisenza umzekelo ndithi, awunawuthatha umhlaba wakho uthi ke ngoku kulo mhlaba wakho uthi kummelwane, mmelwane ndicela ke ngoku wokhe indlu yangasese apha, kuba elapha kuthi i-submission plan ithi ndifuna lo mhlaba uphambi kweholo, lo niwusebenzisayo masipala, lo unezaa tafile zigreen, uyawukuzazi kutata uGwadela ezo ziphaa phambi kwethu kweholo ezo tafile. Yile ibangela into okokubana ke ngoku masithi ke thina ke lo umhlaba uthetha ngawo developer ngumhlaba kamasipala, ingomhlaba wayo. Msasazi, nayizolo ndithe i-developer yathengiselwa lo mhlaba before yayinguScore. Asiyali loo nto leyo, but ke ngoku kulo mhlaba inawo iwuthengiselweyo, xa ifuna olu dedirhu lwevenkile, kulo kanye athetha ngawo utata uGwadela, xa ifuna olu dedirhu levenkile akuzubakho parking. Enye ye-requirement njengokuba naye sitsho yi-parking, ukuze ke ngoku sikwazi ukuvuma thina singurhulumente. Yabona ke Msasazi, asizubethwa sibethelwe ii-mistakes ezenzeka ngurhulumente ogqithileyo. Ezi zithi nangalaa mini bebekhona phaya eofisini, bawenzile lo mzekelo athetha ngawo wento kokubana nabo Kentucky ecofa imvapha but akukho parking, naba oonantsika bezibala ivenkile. But ke ngoku nantsi into esiyithethayo, ukuba ngaba nawe Mazaleni ungake uthi ngoDisemba nge-16 ungekafiki phaa kwi-25 ukubheke eTsomo, uzawuyibona le nto ndiyithethayo. Uzawufika kugcwele, kungakwazi into okokubana abantu mabahambe, kungakwazi into okokubana iimoto mazihambe. So sigunyaziswa ngumthetho, ayontando yethu. Isipluma sitsho, ii-bylaws zikamasipala zitsho ezapasiswayo, into kokubana naye namphi umrhwebi makathi ke ngoku xa efuna uzowutyala imali nolo dedirhu lwezo venkile azawukulenza, akwazi into kokubana athi hayi ke ngoku nantsi nendawo apho abathengi bam abazawumisa khona. Ukuba ngaba phaya kulaa mhlaba wawuthengiselwayo utata uBeans bekusithiwa akukho zingxoxo, zizawuphuma zonke olu dedirhu lwevenkile kwakunye neparking, akho nto besizawuyithetha apho tu. Asinaso isivumelwano noBeans esithi sizawuku-extenda. Isivumelwano esinaso noBeans kulaa mhlaba yilaa venkile ikhona njengangoku, leya yayinguScore before, ngoku inguCheckers. Naso isivumelwano esinaso. So ngoku yile nto ezawukuthi xa ezawufuna i-extension aphinde abheke phaya kwamasipalathi ayokucela ke ngoku i-extension, awugqiba abeke iplani yakhe into kokubana i-extension yakhe. Otherwise ukuba ngaba bekusithiwa Msasazi akukho mithetho ekufanele into kokubana mayibiyalandelwa, ebengazukuya naplan, ebezawuse asuke agrumpule enze le nto arhalela into kokubana makabe uyayenza liphele idala. Abantu baseTsomo mayingabi ngathi kukhona le nto singayifuniyo phaa. Siyifuna gqithi le nto bayifunayo, siyifuna gqithi, but mayenzeke kulandelwe umthetho.
Okwesithathu umsasazi, yabona ke singumasipalathi wase-Intsika yethu. Asinazo ii-councillors zaseTsomo, asinazo ii-councillors zaseCofimvaba. Sagqitha ke Okay. msasazi kulaa politiki yayisithi kukho iTsomo, kukho iCofimvaba. Abantu ke uba ngaba babengekho ngelaa xesha baphoswa kuba nangoko yayilidabi elishushu. Yile nto nala masipalathi ukuze uthiywe into kokubana yi-Intsika yethu wawusuka phakathi kwelo dabi. Yinto kokubana kwakudityaniswa iidolophu ezimbini, idolophu yaseTsomo enelali zayo kwakunye nedolophu yaseCofimvaba enelali zayo. Uzawube ke msasazi ukuba ngaba awuthi xa uthetha ube linqele lomlomo okanye ubhude, uyawuba ungomntu, kuba kaloku naye nawuphi umntu ophilayo okwaziyo ukuba negazi kwakunye nenyama, xa ethetha uyakwazi into okokubana makabhude, but akwazi ukulungisa xa ethe wabiza iCofimvaba eyibiza ngemisteyikhi, akwazi ukulungisa athi hayi ndithetha ngeTsomo. Sithetha ngomntu ke ngoku, laa nto ibizwa ngento okokubana yi-human error. Idaliwe ke naleyo ke msasazi into okokubana mayibe yinto ekwazi into okokubana mayibe iyenzeka. Msasazi, ileta le kuthiwa ikhona iphaya kubo okanye iphaya kwi-developer ithetha le nto bayithethayo, nayo siyayinqwenela kuba thina ileta esinayo kwakunye ne-developer yilena ndiyitshoyo ethi sikunika lo mhlaba owaye uthengiselwe ngelaa xesha waye uthengiselwe ngalo, waze kokhiwa uScore wajika wanguCheckers. Yile nto ke ngoku xa efuna uextenda ezawuzowucela isivumelwano, because ukuba ngaba bekukho ileta ebengazukuza udeveloper azowucela isivumelwano sokwenza i-extension msasazi. So masingalahlekisani apha, and futhi mayingabi ngathi le nto ngumlo okanye lidabi phakathi kweTsomo neCofimvaba. Ayilo dabi eli phakathi kweTsomo neCofimvaba, because singabantu abanye, singurhulumente omnye ongurhulumente wase-Intsika yethu. Esiyinqwenela into okokubana mayibe khona eTsomo, siyinqwenela uba mayibe khona eCofimvaba. Esiyinqwenela uba mayibe khona eCofimvaba, siyinqwenela into okokubana mayibe khona eTsomo. Enkosi kakhulu umsasazi. Kakhulu ke phaya ke kwisadolophu ndiyathemba ucacelo ke phaa umphulaphuli. Sikhawuleze ke sibambe abanye abaphulaphuli kwelaa cala. Kumbatho molweni ekhaya. Molweni msasazi wam. Molweni tata. Mna uNgcabane bendiyirhalela ke uyazi ukubana le ndawo anikwa yona lo mntu indawoni apha edolophini, kwenzele sibe nomfuziselo wokuthetha, sibone ubana olu dedekhu lwevenkile lakhe belingonela okanye bekungathiwani kuyo loo ndawo leyo. Ngoba mna xa ndijongileyo eTsomo zikhona iindawo ezinoba lolo dedekhu levenkile ebelifuna, futhi ispace singakhona. Nkosi kakhulu ke phaya kuNgcabane buza ke mem into yokuba ngaba le ndawo benimkhomba kuyo umphuhlisi lona into yokuba ngaba ke xa kucaba la macebo omabini nwabekileyo awasebenzi aske ke amuvele kwenye indawo, uyabuzwa phaa ke uNgcabane uba benimkhombela ndawoni phaya eTsomo. Netata umsasazi, ngoba kaloku uthetha ukhangela yena indlela futhi ezawukwazi into okokubana mayisise phambili ukwenzela into okokubana olu dedekho lwevenkile lufunwa ngabantu baseTsomo ibe ludedekho lizawukwazi ukufumaneka. Yabona ke msasazi, sinendawo phaya ephanga kulaa ndawo iyi-taxi rank esasiyinike i-developer yalahleka nayo. Sitshilo kutata lo into okokubana singakunika laa ndawo, yi-option yethu yokuqala leyo. Uphinde phaya ngasesikolweni izakhele sikhona isipeyisi somhlaba phaa, naphaya sitshilo kuye into okokubana phakathi kwezi ndawo zombini ukujonga phaya ngase-taxi rank okanye ujonge phaya ngasezakhele,
Ilo mihlaba yomibini ngowuphi ke ngoku acinga into kokubana ungakhe umlungele ukuze alubeke lonke olu dederhu lwezi venkile azifunayo. Zezo ndawo zombini ke esithethe kuye ngazo, msasazi, zezi ke akhaba ngawomane athi yena akazifuni, ufuna laa ndawo inala hlaba kamasipalathi. So asinayo thina ileta ethetha ngendawo enerenk yenantsika yeeteksi zaseTsomo njengokuba esitsho utata uGwadela phaya. Enkosi kakhulu msasazi. Kwasikakhulu ke phaya kusodolophu, khumbule ke mphulaphula iphange ecala emveni kwentsimbi ye-10 ndizawuthi ke ndimkhululu sodolophu, kukanti noko uthe wazofikelela ke phaya kwela cala lethu estudio noko nokwana akufunekanga ade ahambe noko sekuleyithi kakhulu, kukanti phaa ke ngo-10:30 cala emveni kwentsimbi ye-10 ndizawuthi ke ndimkhululu sodolophu. Ngoko ke mphulaphuli ndiyakukhuthaza uba ngaba unombuzo urhalela uphoso okanye nawe uyarhalela uhlomla kule nyewe, ixesha lakho shiyeke nalo ngoku imizuzu nje ngama-25 phambi koba ke simkhulule umama uMdleleni. Sikhawuleze sijonge abaphulaphuli ke, nanko omnye umphulaphuli ubhalile ke yena kwela cala uthi, good evening VCR community. Government intervention will not transform the lives of the poor and vulnerable people and let alone make them prosperous, but private investment will. The municipalities in the Eastern Cape keeps people shackled in poverty. These councillors and municipalities have failed to address economic development and were being failed into implementing change because of corrupt activities happening. Intsika yethu continues to fail, and again, this shows the failure of maintenance and creating spaces that will construct better institutions that will absorb people in creating long-term employment acts that will sustain the people and the municipality. Ndiyabona ke phaa umphulaphula uba lilonke uyakhalala uba hayi umasipala ayikho ke ezakhe seyithe ke wohlulakala. Utsho ke phaa umphulaphula ndiza kubuyela kuwe mama uMdleleni bam umphulaphuli kwelaa cala. Molweni ekhaya. Molo tata, ikho ngoGwadela eTsomo. Okay tata. Ndifuna ucacisa le ndawo, ukhona umphulaphula obuzayo uba yeyiphi le ndawo. Kukho uShoprite eTsomo, akekho uSheka. Okay. Le ndawo ifunwa ngulo tata yeyakhe lo tata. uBaroka lo wayithenga le ndawo yeyakhe. Le shopping center ayifunayo tata ingonela kulaa ndawo nxa etshoyo ngokuzibala kwakhe ezivenkile. Indawo ayifunayo ayiyo le athetha ngayo umeya. Kaloku tata, ile ndawo umbuzo wena bawuqedela ubusithi bamkhombisa phi bona njengoba besithi akazukwazi ukwakha phaa kulaa ndawo. Ezinye options ebebemnika zona zeziphi? Utsho kusodolophu uba bamkhombise phaa ngase-taxi rank, bamkhombisa naphaa ngasesikolweni ezakhele. Ii-options ebebemnika zona ngoba esithi akazifuni ezi options zokwenza i-double story okanye acuthe iivenkile zakhe ukwenza le parking. Into abangela uba angazifuni ezi ndawo, le indawo seyiyeyakhe le thetha ngayo. Okay. Le lapha phambi koShoprite kunye noShoprite lo uze naye lo tata. Ufuna u-extenda lo Shoprite usendaweni yakhe. Asho ke ngoku a-edition ezinye iivenkile. Yiyo le nto a-forced uba makasebenzise le ndawo. Osodolophu into abayenzileyo tata nantsi. Bathumele i-information erongo ebantwini baseTsomo. Bathi uBaroka lona ufuna uchitha elaa holo laseTsomo. Basiyiphanda le nto yoBaroka ufuna uchitha iholo. Uthi uBaroka ayikho yonke loo nto leyo. Into endiyifunayo ndifuna lo mhlaba ume le nto ineposi kunye nale ndawo yeeteksi le ima iiteksi zaseNgconkcolorha. Ndifuna ezo ndawo cha. Nazo ezo ndawo ndizawuzitesa zisecaleni kwale ndawo iyeyam mna Baroka. Usodolophu le ayithethayo into, hayi tata andifuni ukuthi uyaphosisa kodwa hayi ayikho tata. Akanawukwazi laa tata enomhlaba oseTsomo. Kunjalo nje wawuverifyiwe 2019 laa mhlaba. Wasayina yonke into nayo kwafika iCovid. Yaphela ke ngolo ngoku kuthiwa mabaphinde barestate ke ngoku basayine bala loo nto ke ngoku.
sebefuna ndicinga uba tata inoba ikhona into osodolophu abaphezu kwayo engeyiyo le ayivezayo apha ngoku. Ayiyo le ayivezayo apha kusodolophu. Laa tata ufuna ukokha emhlabeni wakhe. Mabarestate uBaroka okhe emhlabeni wakhe. Bamqeshisele le ndawo isecaleni for i-parking. Cha kuphela into efuna uBaroka. Into yokuba le nto kufuneka yenzeke eTsomo. Osodolophu banayo into abanayo ngeTsomo. Cha bona kuphela. Asizokwazi ukuyiyeka ke tata. Nkosi ba. Qamakho tata. Nkosi kakhulu ke phaa kutata, ndizabuyela kuwe ngoku sodolophu. Ndiyabona khona umbuzo phaa ubuzwa ngumphulaphuli oyelelene kule nto ke ithethwa ke phaya ngumhlekazi. Uthi lo mbuzo, molo msasazi nakwindwendwe lakho, ndicela ubuza kumama, lo mhlaba bangafuni angene kuwo umphuhlisi ngumhlaba enoba bangenza ntoni ngawo? Utsho ke uLazola Gobese phaya ke kukomani. Buza ke sodolophu uba lo mhlaba mhlawumbi ninezicwangciso eninawo ngawo kusini na ukubheka phambili nanjengoko kusithiwa ke akanawukwazi ungena phaya uBinzi. Nkosi kakhulu msasazi, umphulaphuli lo wawokuqala aziyonyani ezi zityholo azitshoyo, kuba kwa into kokubana phaya ngaphakathi ebhungeni sibe nayo laa department ibizwa ngokuba ngu-Local Economic Development. Ibonakalisa ke ngoku phecelezi ukuba eneneni siyarhalela into kokubana nathi masibe ngumasipalathi okhulayo. Uyazi msasazi, ingase uluntu lwase-intsika yethu lonke luphela luyiqaphele ile nto ithi once kubekho ii-developers ezizokutyala imali apha, ikhulisa umasipalathi lo wasikuye, yenza into kokubana makukhule i-revenue. Iyenza ke ngoku loo nto okokubana naxa kuthethwa ngee-services uyazi into kokubana unemali oyifumanayo kubatyali zimali ozawukwazi ukuncedisa ngayo ukusevisa abantu aba balapha intsika yethu. So nangawo nawuphinda ke ngoku mzuzu msasazi, xa uyinkokheli ethunywe ngabantu nethunywe into kokubana mayizokuphuhlisa abo bantu, yenye yezinto ke ngoku ebalapha kuni emqoka into kokubana nimele into kokubana abantu base-intsika yethu mani baphuhlise kanjani. Enye yezo zinto ke yile yokokubana masirhwebe abatyali zimali. So nangawo nawuphinda ke ngoku umzuzu ke msasazi into kokubana kube ngathi yinto esingayifuniyo le. Siyayifuna le nto, qha yindlela nje le yokuyenza le singevani ngayo. Andibuyele phaa. Okay, uyathetha ke nange-corruption. Yabona ke msasazi, wonke umntu othethayo uthetha yothi ga kwi-corruption. Makhona ke amaziko avuliweyo ngurhulumente okokuba nalo naluphi ubugwenxa obubonayo obenzekayo apho kobo burhulumente ububona kubo, hamba uyowuripota ukwenzela into kokubana abasemagunyeni nabasemthethweni nabanikwa ilungelo lokwenza loo nto bakwazi ukwenza loo nto. Uzowubanjwa usodolophu ocorrupt xa ebonwa ngabantu base-intsika yethu into kokubana ucorrupt. So mayingabi into esimane siyithetha nje apha ezireyidweni loo nto leyo. Masihambe siyoyithetha phaa kwezaa ndawo zivuliweyo, kulaa maziko avuliweyo, futhi sinike ii-facts, futhi sinike zonke izinto ekumele into okokubana siyazinikwa ukwenzela into okokubana lo corrupt azowusuka. Ngoba kaloku urhulumente unabo abantu baninzi abamele into okokubana ngoosodolophu, bangangooceba, bangazii-councillors, bakwazi ungena bazokwenza le nto ifunwa ngabantu. Utata uGwadele, zimbini ezi nto azithethayo umamele kakuhle msasazi. Uthi lo mhlaba athetha ngawo uBinzi ngumhlaba wakhe. Awugqiba phinda athi
mabamnike lowa for into kokubana azokwenza iparking. Asinabango apha kumhlaba kaBeans. Masiyichaze leyo into phecelezi. Asinabango kumhlaba kaBeans because unyanisile xa esithi wawuthengiselwa. Futhi nam ngela xesha bendisenza ipresentation benditshilo umsasazi nawe uyawundingqinela. Utshilo, ma'am. Ibango lilapha kule ndawo iphambi kwee-offices zikamasipala. Ngumhlaba kamasipala ke ngokulowa. Nalo ibango lethu apho likhona ndide ndithi tata umsasazi xa ndisenza umzekelo. Uthi uBeans, ndinikeni elibala nithi nina uzawusosa uphendula ke nalo mntu ebesithi sicwangciso sinesisenzileyo for laa mhlaba. Ndinikeni Ewe, ma'am. elibala liphambi kweeofisi zenu. Eli nipaka kuzo xa nisiya kwiiofisi zenu. Eli kupakwa kuzo ngabantu baseintsika yethu xa befuna i-access to ii-offices zabo eziya ziphaya kwamasipalathi eTsomo. Libala elineholo eliya msasazi, where apho abantu baseTsomo xa benemitshato, xa benemingcwabo, befuna ubhukisha iholo, funeke laa holo line-parking yabo ukwenzela into okokubana benze izinto zabo phaya kwelaa holo. Urhulumente lona sisamkhokhelisiweyo ukuyokuthi ga u-2026 naye xa ezawukuba nezinto azawukuzenza phaya eTsomo. Ubuke wandiva msasazi, bendike ndathi kuqala i-council meeting ibizwa ngusomlomo. Kusomlomo ke ngoku into yokokuba nathi i-council meeting mayiyohlalela phi na. Usenofika usomlomo ngenye imini esithi ndifuna i-council meeting yam iyohlalela eTsomo. Uthi ke ngoku aba bantu bayokuqhuba urhulumente phaya eTsomo mabapakishe ndawoni. Uthi uBoroko kuthi nale leta ndithi kuwe msasazi ilapha kuthi uyisubmithile. Laa mcwe ungenayo ukuyongena egeyithini ningawuyeka wona, nize nindinike lona umhlaba ndenze iparking yam. Imbambano yethu ke ngoku ilapha. And ke ngoku kulona umhlaba ingowakhe. Akazukwazi ukulenza lonke olu dederhu awugqiba angabi na-parking. Ayontando yethu. Safunga msasazi ngexesha esasingena apha eburhulumenteni okokubana siyawukuba seva abantu baseintsika yethu ngendlela eyiyo, futhi silandele yonke imithetho nemigqaliselo ebekiweyo. So ke ngoku inomthetho, masiphinde siyicacise mhlawumbi ayivakali kakuhle. Inomthetho ukuba udederhu olu lwevenkile malube neparking. Ukuba ngaba ke utata lo useTsomo ukrokrela uba ikhona into enokwenza nathi nokungavumi nayo, hayi makangakrokri, makaze nento le ayibonayo acinga into kokubana inento yokwenza nathi nokungavumi nalaa mhlaba. Msasazi, Yes, ma'am. amnandi ii-council meetings zaseintsika yethu ziyashicilela. Kungelishwa ke into kokubana ndingake ndingayikhumbuli ukuba yayiyi-council meeting eyayihleli nini. Yi-council yaseintsika yethu ngeplani yakhe yokuqala uBeans esithi dilizani eli holo ukwenzela into kokubana ndizofumana le nto ndiyifunayo. Yi-council yaseintsika yethu eyathi
ela holo yi-historical heritage nto yabantu base-intsika yethu, ingakumbi abantu baseTsomo. Asinawukwazi ukuthi sibekwe ngabantu baseTsomo sifike ngoku kubo sele sisithi sizocela udiliza iholo. Nabo bangakhe bathi, hayi, aba bantu bakhokhele apha inenele ikhona lento ingamnandanga kakuhle kubo. So, yabona ke ii-council resolutions ziyafumaneka phaa kwamasipala. You write a letter to the office of the speaker, ucele the resolution ye-council ethetha ngale nto siyithethayo, le ayinokudilizwa kweholo, le ngoku kucaca into kokubana phakathi kwethu sibuburhulumente base-intsika yethu kwakunye noBeans. Abantu base-intsika yethu bathemba uBeans, thina sithetha izinto ezingekhoyo. They can go and request la resolution, bazoyibona into kokubana yakhatywa sithi, futhi asaya nakubo kuba yayingavakali kamnandi kuthi into yokudilizwa kweholo. Nalelinye ilishwa ke Mtika, yinto kokubana apha kobu buchwepheshe bakho asinawukwazi ukuba sixhome le plani sithetha ngayo, ukwenzela into kokubana sizowuthetha, because sivelile apha kumakhasi onxibelelwano, sizowuthetha ke ngoku thina ngale nto ikhoyo apha kuthi. Siredi kona into kokubana ukuba ngaba ibisivumela isystem yakho njengokubana sikhona nje kula makhasi, sixhome le plani sithetha ngayo, singayixhoma le plani ukwenzela into kokubana kuzowubonakala ngubani lo mntu uxabanisa abantu base-intsika yethu neenkokheli zabo, of which that is wrong, because ngabantu bethu aba. Sisezawuhlala nabo Msasazi singengabongo osodolophu, sisezawuhlala nabo nangoku singoosodolophu, because thina asizuthe emveni kokubana siphumile kwizitulo esithe sabekwa kuzo kwangabo into kokubana masikhokhele, simke singabi ngoba lapha. Sizawuba ngaba lapha, futhi sifuna uqashwa nathi kwezi venkile zilidederhu kuthethwa ngazo, kuba ngelo xesha sizawube si-unemployed. So nangawona uphinde umzuzu ke Msasazi, into kokubana singakhe sithi siyema phambi kwe-development, but nje qha incinci le nto singovani ngayo kwakunye noBoroka. Ukuba ngaba umhlaba wakhe uBeans ubumvumela oludederhu, umvumela iparking ngesingekho ngoku apha, futhi naye xa umhlaba lona wakhe awuthengileyo abangayo into kokubana ngowakhe futhi enyanisile, ubuzivumela zonke ezi zinto ngengakhange abheke kuthi ayothi ndicele i-extension. Nditshilo ke Msasazi kwakuqala ndathi isivumelwano sethu naye ayiko ku-extenda zivenkile. Isivumelwano sethu naye yayinguScore, yaphuma yanguShoprite. Enkosi kakhulu Msasazi. Kakhulu mama, sikhawulezisa abaphulaphuli phambi koba siququmbele udliwano-ndlebe lethu lanamhlanje naye ke usodolophu councillor Khanyisa Kamdleleni, nanjengoko ke besihlele naye kusukela phaya laa ntsimbi ye-9. Ukhumbule ke mphulaphuli uba phaa kwicala emveni kwentsimbi ye-10 sawuthi siququmbele. Nako umphulaphuli ubhalile ke yena kwelaa cala, uthi molweni Msasazi, bendilost nam ngalo Checkers, but if yile ndawo inoShoprite phambi kwalaa taxi rank sincincenyane esa space for uba kungakho ezi venkile zibalwayo bangasusanga laa ndawo ineposi. Ingaba i-underground parking ayinokulunga kubekho ne-double story ngoba ixinwe liholo nale ndawo kamasipala nyhani ke laa ndawo, ngoba ndiyayicinga ayikho enye indlela anokwenza ngayo, kukho elaa holo and iyavakala xa kusithiwa ligugu laseTsomo lona noko maligcinwe. Utsho ke yena uxola phaya ke kwelaa cala lasemlungisi. Kukanti sibambe nanko omnye umphulaphuli kwelaa cala, uKumbathi, molweni ekhaya. Molweni Msasazi, molweni Msasazi. Molweni tata. Ndiyabawela mna usodolophi atsho uba njani
babhale ileta ithi i-council ihleli phantsi yadicayida ukuba ayivumi ukuba makadivelophe phaa eTsomo, ithi ileta yabo. Kodwa ngoku uthi basalindele ukuhlala naye, kodwa ileta ithi ayivumi, i-council ihleli yavumelana, kodwa ngokuthi ayikakahlali naye. Ithini loo nto? Okwesibini, iTsoma ayina-taxi rank. Leyana into babeyakha phana ye-4 million ayiyorenki laa nto, so iTsoma ayinayo i-taxi rank. Okwesithathu, msasazi, iTsomo i-stakeholder forum sihleli nomasipala sabuza uba masipala, xa ingathi asivani, kutheni ningabizi lo mntu sihlaleni thina sisi-stakeholder forum plus nani, sikwazi uba sizojonga uba ngubani othetha into engeyiyo erayithi phakathi kwenu, okanye thina sine-information erongo na. Sihlaleni sonke nalo tata sikwazi uba sibeke iposition enye, uyaqonda, sizothetha into enye xa sisonke. Enye into, asizuyeka ukuthi singaba seTsoma ngoba uba bekuthiwa intsika yethu iCofimvaba neTsoma, right? Bekufanele uba iyadivelopha neTsoma. iCofimvaba inebhanki, ino-Nedbank, ino-Absa, ino-FNB, ino-Capitec. Ziibhanki ezo ezikhoyo eCofimvaba, akho nenye eTsoma. Xa kuthiwa intsika yethu idibene iTsoma neCofimvaba, itheni iTsoma ime ndaweninye ingahambi ubheka phambili? Ndiyayibawela leyo into kuba akha ayiphendule uba xa isithi intsika yethu yonke asizungatsho uba singaba seTsoma ngoba thina sithi abasokolayo bantu baseTsoma. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu ke phaa kumphulaphuli, kanti bangenile bebabini ke mem, omnye umphulaphuli ekhala noko naye into yokuba ngaba hayi sincinci esa space mayizanye le double story. Uvela ngolwakho uluvo ke phaa umphulaphuli into yokuba ngaba noko malingade lichithwe iholo ngoba nyani ke abantu baseTsoma bayalithanda iholo labo. Kukanti uyavela naye omnye umphulaphuli ngaphaya, uyabuza into yokuba ngaba zizathu zini ezi nizibekileyo lokuba ngaba makanganabuyisa ileta ethi makangaqhubeleki ke phaa umphuhlisi. Kodwa ndicinga uba inoba ndike ndakuva ukhankanya into yokuba ngaba bekungafuni achithe iholo ngoba ebezawuchitha iholo xa engena kulaa mhlaba. Kodwa ubikhona enye ingcaciso nayo memo ungaqhubeleka ke phaa kumphulaphuli. Kukanti ke ebuza nento yokuba ngaba kubani kanye othetha into engeyiyo phakathi ke komphuhlisi nomasipala. Kuyafuneka ke kuhlalwe ihlalutywe le nto idakanywe kakuhle. Kukanti esitsho uba ingaba ingathi kukhona umahluko phakathi kweCofimvaba neTsomo, wazikhankanya ke iibhanki ezikhoyo nezingekhoyo kwezi ndawo zimbini, esithi ingathi iCofimvaba yona ibekelwe phaa phezulu, iTsomo yona ingathi ijongelwe phantsi. Enkosi kakhulu msasazi. Umsasazi lo wokuqala umphulaphuli ebevelile, ndingatsho ndithi mhlawumbi uyakwazi ukusimamela kakuhle futhi uncedisana nathi, naye uyayitsho into okokubana xa ejonge esa space kuthethwa ngaso sispace esincinci esingenawukwazi into okokubana masibe neli dederhu sawugqiba siphinde sibe nayo neparking. Yile nto ke ithethwa sithi leyo msasazi, yile ke ngoku isenza into okokubana masibe silapha namhlanje, kuba kaloku enye yezinto ke ngoku ayifunayo uBinzi yinto okokubana makafumane laa mhlaba ungumhlaba kamasipala for into okokubana azokwazi ukuba neparking. Masize ke msasazi kumphulaphuli lona wesibini. Umphulaphuli lona wesibini msasazi othetha ngeleta esuka ethi i-council yalile into okokubana developer lona makaqhubekeke ne-development. Ayithethi ngadeveloper into okokubana mayiqhubekeke ne-development. And ileta ibhalwe ngumunicipal manager. Mamela kaloku msasazi. Phaya eBhungeni kukho i-administration ikhokhelwa ngumunicipal manager. Kukho i-political arm ikhokhelwa ngusodolophu.
Usodolophu ke une-executive yakhe. Apha kwi-executive yakhe bakhona abantu aba-full time abangabantu abajongene nazo zonke izinto ezifikayo on daily basis zikamasipalathi, ukuze Yes. same applies kwa ku-municipal manager kwakunye nee-directors zakhe. Into eyenzekileyo yinto kokubana udeveloper go to the office of the municipal manager. Wafika, remember, municipal manager uyafika. Loo developer kaqali uthetha no-municipal manager balo masipalathi wase-Intsika Yethu. Uthethe nabo bonke. Wafika phaya ku-municipal manager, wamxelela ebika eli dabi alibikayo. Wamxelela umunicipal manager, andinawukwazi ukukuvumela, because beyo-instruct umunicipal manager nangoko into kokubana makamvumele ngesi sicelo sakhe. Wamxelela umunicipal manager, andinawukwazi ukukuvumela into kokubana uzawukwazi ukwenza le nto. Bendithe ke msasazi buyakhumbula, sine-development committee kuqala. Iphume ndayichaza zonke ii-processes zayo up to into kokubana iyoprezentwa ecouncileni. Yile nto ndikwazi ukuthi ayilo dabi lokuqala eli, neliya leholo lalizile ecouncileni. It was iproposal eyayisuka kuBoroka, yaza nayo i-development committee to the council into kokubana ufuna kuchithwa iholo. Yala i-council yase-Intsika Yethu into kokubana makuchithwe eli nantsika ele holo. Yile nto ke ngoku municipal manager ayizawubhala ileta ethi i-council yase-Intsika Yethu yala ezi zinto sithetha ngazo, ayali development. Ezi zinto sithetha ngazo qha ke ngoku ilishwa lokubhala yinto kokubana kube short, akwakwazi ukucacisa into kokubana zintoni ezi zaliwayo, zezi zaziye ecouncileni ukuchitha iholo, nale into ithethwayo yento kokubana ufuna laa mhlaba uphaya ngaphakathi kwamasipalathi. I-taxi rank noba ayisebenzi msasazi, ikhona Tsomo, kuba ikhona imali echithiweyo ukwakha laa taxi rank. Futhi oonoteksi baseTsomo bathi umtata uNqatha esengu-MEC wakwaCokta ngelo xesha, bebhala bekhalazela laa taxi rank. Saya phaya sibuburhulumente, nam ndandingekabi ngusodolophu ngelo xesha, sibuburhulumente yokumamela umphathiswa kwakunye nabo bazichaza futhi bayitsho into kokubana barhalela into kokubana makwenzeke ntoni ukuze laa taxi rank bakwazi into kokubana mababe bayayisebenzisa. Nangoku before ii-elections bahambile babheka kuPremier, bafika bakhalazela laa taxi rank. Remember ke msasazi, ezi zinto bathi barhalela into kokubana funeka zenzekile, funeka zibe nebhajethi yazo ekufuneka icwangcisiwe, wawugqiba iapprove by i-council, including all councillors. Ihambe ke ngoku iyokwenza lo msebenzi kufanele into kokubana babe uyawenza. Apha kuMeyi lo ndithetha lo sisuka ku, bahambile msasazi to show that itaxi rank banayo futhi bayazazi into kokubana banayo. Babheka kuPremier bayokhalazela laa nto babeyikhalazele ku-MEC wakwaCokta. Premier wathatha ifowuni yakhe wafowunela usodolophu wase-Intsika Yethu wabuza. Ndamxelela, Premier, banyanisile, nanzi izinto ababezikhalazela, yilaa cap yokoku yesasigqumathelo kwakunye nendlela ezawujikela ngaphaya izokwazi ujikela so that le access ibe yi-access ezawukwazi uba bakwazi ukuyisebenzisa. But ilishwa lethu ke ngoku wena Premier ngumnotho. Yile nto sizifuna ii-developers wena Mjwarha. Ke sanazo ii-developers zizawukwazi ungenisa umnotho phaya kwamasipala ukwenzela into kokubana izinto ezirhalelwa ngabantu zingathathi iminyaka zingenzeki, kuba kaloku sizawube sizirhwebisa zibhatala phaa kwamasipala. So ilishwa ke ngoku Premier ngumnotho. Wathi uPremier, ndikuapruvele
ku-small town revitalization. So kulo nyaka mali sithetha ngawo uzawukuyifumana imali, but it will be a 3-year, izawugqithela kwiminyaka elandelayo. Sithetha nje nawe mhlekazi, apha kulo unyaka mali siyifumene i-4 million. I-4 million ke ngoku izawuba, because asizujonga laa taxi rank yaseTsomo kuphela, siphucula ezaa dolophu zombini, because iplani yethu ibithetha ngezaa dolophu zombini, iTsomo kwakunye neCofimvaba. So laa 4 million siyinikiweyo kulo nyaka mali yile izawukwenza into okokubana masikhangele ii-consultant zitsho into okokubana kuzawukwenzeka ntoni nantoni nantoni, ukuba ngaba sithi sizawutharisha kwezi dolophu zombini, zintoni izinto ekuzawufuneka zenziwe. Because naxa kufuneka ufake itha, ususuke ulale uvuke uhambe uyofaka itha, funeka uqala ube nee-consultant kuqala ezizawukwazi ukucebisa into okokubana ukuze ungaxakani nee-floods okanye uxakane ne-storm water, nanzi izinto ekufanele into okokubana mawube uyazenza. So loo 4 million okwangoku inezo zicwangciso zikumila kunjalo. Kuze ke ngoku kwi-financial year ezayo, nalapha ke msasazi ndifuna abantu base-intsika yethu, in particular abantu baseTsomo, naxa sithetha nge-financial year bangabali i-financial year yethu, because zahlukile. I-financial year kaPremier iphela ngoMatshi iqale ngoApril. I-financial year yethu iphela ngoJuni iqale kule nyanga sikuyo inguJulayi. So kufuneka babale ke ngokolo hlobo. Funeka ke ngoku kuthi xa kufika the next financial year, all the plans as per i-business plan that esasiyisubmithile ngelaa xesha sasicela le mali ka-small town revitalization, sibe ke ngoku sikwazile into okokubana masibe sicwangcise kakuhle, so that kunyaka mali olandelayo xa kungena itrench yokuqala sixhumise ithule eTsomo, including laa Tsomo taxi rank, ngalaa ndlela babethe bayifuna ngayo. Nalapho ke msasazi, asizuse sisuke sibe nonokhontrakta ozawuhamba abheke phaa bambone sele phaa. Sizawukuthi xa sele sinee-drawings zale nto babethe bayayifuna, sibabize esa stakeholder singonooteksi, sithi nanzi ii-drawings, because ezokuqala ii-drawings bathi abazamkeli. Sithi nanzi ii-drawings, khomentani ke ngoku. They will comment on the drawings. Sibonani uba ngaba asifumanani ndawuni okanye sifumana nantoni, because singurhulumente apha omamelayo, norhulumente apha ekufuneke enze le nto ifunwa ngabantu kuba sivotelwe ngabantu. Ukuze ke ngoku umsasazi emveni kokubana sivumelene ngee-drawings, aqale ke ngoku unocontract naye xa ezawufika ezayokwenza le ndlela kwakunye nalaa nezi zigqubuthelo bazifunayo, abazuse babone kusibakho unocontractor phaa. Sizowuphinda sibize i-community ke ngoku, siyazise into okokubana nanku unocontractor uza kwenza le nto nale nto nale nto, sizitsho zonke izinto ekumele into okokubana ziyenziwa, sawugqiba simshiye to the community. Nantsi enye into msasazi abantu ekufuneka beyazile. Once uzise unocontractor to the communities, wenzela into okokubana i-community mayi-owne le project ifuna into okokubana mayibe iyayenzelwa. We explained all the processes. Kuba khona ke a site where apho bona bezi communities bonyula abantu abababiza ngokuba basi-steering committee, abazawubajongela into okokubana iprojekthi isebenza ngale ndlela kumele into okokubana isebenza ngayo. Kungalindwa usodolophu okanye kulindwe uward councillor kuthiwe hayi akenzekanga kanje. Communities sizenza zibe involved, zikwazi uthatha inxaxheba ukwenzela into okokubana le nto abantu bebethe bayayifuna, kuzokuthi naxa siyinikezela abantu, xa kusayinwa i-happy letter kwakunye nonocontractor, kusayinwa i-happy letter phakathi kwethu singurhulumente kwakunye ne-community, wonke umntu uyavuma, uyanqwala into okokubana yile nto beziyicelile okanye yile nto bekuthiwe izawukwenza. Because abanye abantu
bangayicela into ngokwezicwangciso zemali okanye ngokwebhajethi kuba imali le incinci, sikwazi ke ngoku ukufikelela kwintwanana nje esinokwazi ufikelela kuyo. So ke ndenzela into okokubana ke msasazi kungathiwa kukho taxi rank eTsomo. I-taxi rank eTsomo ikhona, but inemicelimingeni. Imicelimingeni ke yilena ndiyithethayo, futhi eyimicelimingeni esiyithathela ingqalelo ekuzawukuthi ngexesha elifanelekileyo sihambe sibheke phaa eTsomo siyowuthetha nabantu baseTsomo, because aba bantu baseTsomo basevotela. Yabona ke msasazi, kule yeXofimvaba neebhanki eziluthotho ezikhona phaa, ndinentlanganiso msasazi, ndingusodolophu kwakunye noportfolio head wakwa-BTO phaa eTsomo eholweni siyowuthetha ne-ratepayers. Yabona le nto ingathi usodolophu ucwezela kude kunaseTsomo. Hayi, akacwezeli kude, uyaya ngexesha ekufaneleke into okokubana makaye ngalo. Sinentlanganiso phaa kwakunye noportfolio head wakwa-BTO siyowuthetha ne-ratepayers kule nto inengxaki nathi kwakunye nokubhatalwa kwamatyala. Nantsi into bayiphakamisayo esoloko abantu baseTsomo bayiphakamisa ngalo lonke ixesha yibhanki. Futhi ngelo xesha msasazi kukho i-temporary bank phaya eXofimvaba, phaya ngakweza Park Homes zizezi ofisi zethu, kuba kuyarenoveyithwa kwi-FNB yasenantsikeni yaseXofimvaba phaya kulaa ndawo kwenzeka kuyo. Bade baphakamise into ethi, aninawukhe nikwazi na ukusithethela ingabisahamba le temporary bank, ithi xa kugqitywayo isosimuvwe ihambe isiwe eTsomo. We did that. Sayothetha nabantu base-FNB, saxelela into okokubana hayi iyaroteyitha le, iyahamba ngoku ijonge ukuya kwidolophu ethile-thile ukwenzela into okokubana iyowuthi kuloo renovation yenzeka kuyo ikwazi into okokubana mayibe iyenzeka. Futhi basixelela abantu base-FNB sinemizinto nemigomo esiyijongayo naphambi kokubana sithi sivula ibhanki endaweni. Yile nto sine-ATM ekhona, I'm not sure noba iphaa ngasegarage or whatever phaya eTsomo. It's where apho sithesta khona ke ngoku our customers into kokubana zizi-customers ezingakanani na, ziyakufuna na into kokubana masivule ibhanki. Ayisithanga ke ngoku ngabantu baseTsomo abazawuthi gqolo to use that ATM ukwenzela into okokubana babonakale okokubana eneneni ngokuya beyiyuza la ATM ibhanki bayayifuna ngexesha msasazi. Ndenzela into yoba mayingabi ngatshintsa le nto yokuthi uba kuthethwa ngokungabikho kwebhanki eTsomo. Ukoyo Siyabulela esengu-municipal manager walapha kulo masipalathi wase-Intsika Yethu, nangoko kusakwakhalwa ngale nto yale nantsika yale bhanki, nalapho ukwazile into okokubana makaphinde awenze elo gqathu lento okokubana makahambe ethetha nazo ii-banks, nazo zitsho into okokubana nayo nayiphi inemiqathango eyijongayo phambi kokubana ikwazi uvula ibhenki. Yile nto kangoku inobuNedbank leya yimiqathango ngoku ipasile because nayo sasithethile nayo, but ke ngoku uBrins uthi uza naye noNedbank. So that means ke ngoku imiqathango abantu baseTsomo bayipasile. Makasincede ke ngoku uBoroko eze phaya emasipalathini wase-Intsika Yethu. Sitshilo nangalaa mini bathi, hayi masihlale nani siyiforam nibe nini, ibe nguBoroko. Sathi hayi kaloku bantakwethu, hayi, liyeza ixesha lenu. Kuzawukuthi ke ngoku xa lifikile ixesha, kaloku nina niyi-community. Kuzawuthi ke ngoku xa lifikile ixesha singenamlo thina sisovana noBoroko, sihambe ke ngoku size kuni sifike sithi nantsi into. Ihamba kanjalo ke msasazi. Awuseke ngoku uthi asizukwazi kaloku msasazi
usengoku sithi kuba iforum yaseTsomo ifuna kwenzeke ngolu hlobo, sithi ke ngoku masirhulumente nayo. Izawufika neforum yenye indawo nayo ifika ithi hayi kaloku nathi sirhulumentiseni kuba kaloku niyazirhulumentisa ezinye iforum. Ayikuko into kokubana asizukuya eluntwini laseTsomo, sizawukuya. Iofisi kaSomlomo iyanjoya. Immediately kufuneka siye kwi-public participation sasazi, hayi sizawuhamba siye siyothi dakanqa into kokubana nantsi into esivumelana ngayo kwakunye nomtyali zimali. Enkosi kakhulu umsasazi. Kakhulu ke phaya ke kumama uMdleleni ndizawuthatha nje umjikelo wokugqibela phaya ke kubaphulaphuli sizabuya siyiququmbele ke ndizawuthatha noba babini bathathu ndibuye ndiye kumama uMdleleni aphendule ndibuye ndithatha bokugqibela siyivale ke mphulaphuli nje kanjalo ngoba ubusuku banamhlanje. Ndiqale ndithathe kweli cela libhalileyo phaya uthini na umphulaphuli kwela cala yena uthi oh ya nanke umphulaphuli uthi caba ii-bylaws zi-aplya only eTsomo ngoba eCofimvaba zinintsi gqithi indawo ezingena-parking. eTsomo kuvunjululwa ii-bylaws. Kuyacaca ukuba urhulumente wethu wasemakhaya uyasonwabela into yokubukela abantu baseTsomo bephelelwa yimali kwindlela esuka eTsomo isiya eCofimvaba mihla le befuna iinkonzo zebhanki. Remember, each trip to Cofimvaba costs R100. Xa ungancedakalanga, you repeat the same trip with the same costs. Esithi ke phaa umphulaphuli ezivenkileni eCofimvaba ezivenkile eCofimvaba zingena-parking zonke zothiwe ngumasipala, akuthethwa nge-bylaws apho. This is clear inconsistency ecace nakuthathatha msasazi. Enkosi esitsho ke phaya umphulaphuli. Kukanti nanko omnye umphulaphuli kumele ke caba yilaa leta ke lena ke ye-redevelopment yaphaya eTsomo. Uthi ke uzujonge msasazi ke kuloo leta into yokuba ngaba kuthethwa nge-application ye-lease apha, akuthethwa ngokuthenga umhlaba. Usodolophu makangathethi ngokuba ngaba uBeans ebefuna uthenga umhlaba. uBeans ufuna urenta laa mhlaba. Jonga nawe nantsi ileta, kuthethwa nge-application for i-lease. Ya utsho ke yena phaa umphulaphuli. Kanti sibambe nje nomnye umphulaphuli kwelaa cala obhalileyo, sizawubuyela ke phaya kusodolophu emva koko sijonga abaphulaphuli ababini siyivale. Uthi lona umphulaphuli, molweni msasazi, ndingumphulaphuli eCacadu, ndithanda into enye apha kusodolophu wasentsika yethu kukuzazi ukuba babekhe ngabantu bakwa okay. Uthi into endiyithandayo ngosodolophu wasentsika yethu kukuzazi ukuba babekwe ngabantu kwamasipala nokuqaphela ukuba uyazi uyokufuna nomsebenzi kwezi venkile kuxoxwa ngazo. Ndithanda le nto ke, uyayazi ukuba akho kwakhe kwamasipala ukho phaya ngeevoti zabantu, hayi aba balawula ingathi balawula emizini yabo ngokungathi basanyentelwe phaya kwamasipala. Ya mem, phambi koba ndibambe nje abaphulaphula ababini bokugqibela, mandike ndibuyele kweli cala lakho ndijonge into yokuba ngaba urhalela ukuphendula na kule ntetho ivela phaa kubaphulaphuli. Nanko omnye sithi hayi usodolophu akathethi nyani, eqala nje uthengiwe ngoosomashishini baseTsomo. Utsho ke yena phaa umphulaphuli kwela cala. Ingaba mem ungaphefumla uthini ke malunga noluvo oluvela phaa ebantwini phambi koba ndibamba ababini bokugqibela siyivale? Msasazi angekhe ndibe mde kakhulu tu ke kulena into, because msasazi besenditshilo nakuqala into kokubana asizukubethelwa amatyala angexesha ebesingakhokhelanga ngawo. Ideveloper eyayizile eCofimvaba ifuna ukudivelopha iCofimvaba ngoku sikhokheleyo, ayikaqalisi nangoku ukudivelopha because zikhona izinto esingovani ngazo nakuyo, nangona yona ingekho sematheni into kokubana mayide ibe iza kovukani. Abantu baseCofimvaba bamile bafuna into kokubana mayibe iyadivelopha noba kukhona izinto esingavumelani ngazo. So aziyonyani ke msasazi izityholo ezithi iivenkile zaseCofimvaba siziyekile zingena parking. Bendithe apha noko amatyala
orhulumente ogqithileyo masingawabethelwa, masibethelwe la namatyala sithetha ngawo ngoku. Yile nto ke thina ke sizawuthetha nge-bylaws, kuba ii-bylaws ezi bezipasiswa sithi. Okwesibini, Msasazi, nakule ye-application yelisi, ilisi yile ayifuna phambi komhlaba wee-offices zikamasipala. Uwuthengile lo athetha ngawo azawukwenza idede kule venkile. So abantu ke ngoku ingase bakwazi ukuziqaphela ezo zinto, into okokubana sithetha izinto ezahlukeneyo. Okwesithathu ke, Msasazi, hayi ke unyanzeleke lo mphulaphula utshoyo, asoze sikwazi ukuzigwagwisa mntakabawo, kuba kaloku apha siphakanyiselwe ngabantu, futhi ke sizawuphinda sithotywe kwangabantu. 2026 ulapha, so abantu bazawukwenza intando yabo, basithobe uba ngaba bayafuna ukusithoba, Msasazi. And then hayi ke uba ngaba ndithengiwe ke ngoosomashishini baseTsomo, naleyo ke, Msasazi, iyafana nalaa nto ibithetha nge-corruption. So ukuba ngaba umntu unalo ke ulwazi lokuthengwa ngoosomashishini baseTsomo, angaza ngaphambili ayokuthi usodolophu uvale i-development because uthengwe ngusomashishini so and so, into okokubana iTsomo mayingaphuhli, makuhlale kukhona abasomashishini bakhoyo. Andazi ke, Msasazi, uba ngaba singabagcina kanjani, kuba abasincedisi kakhulu nge-revenue. Bendithe kuapha, Msasazi, nathi apha sijonge into, asihlelanga nje sijonge into, siyayifuna la develop, kuba sifuna imali engenayo apha ngaphakathi kwamasipala. Inkosi kakhulu, Msasazi. Nkosi kakhulu, mem, sibambe nje abokugqibela sizoyiququmbela kuMbatha Molweni ekhaya. Msasazi wam, ndiyayiva ke nguyonke le nto, ndiyayiva. Okay. Xa kuthethwa ngale ndawo ino-Shoprite, le athi lo umntu uyithengiselwayo kuthiwa wayeyithengile mos, wayeyithengile kwalaa ndawo. Eyakhe. Xa kunjalo, msasazi wam, kaloku ufuna ukwandisa le ndawo ebeyithengile. Engena emhlabeni uthengisela laa mhlaba ngaphambili. Uthengile umhlaba, but le yandisa kuyo ungena emhlabeni Xa sewuthengiselwe ke unoba yena ke ngoku une-plans zowutshintsha kwalaa Shoprite. Une-plans zotshintsha kwalaa Shoprite, amise ngenye indlela laa Shoprite. So ithi loo nto leyo nxa tshintshe laa Shoprite wamisa ngenye indlela, yena ngokweplan yakhe unaso ispace okanye umasipala ngefuna inantsika iplan yakhe lomhlaba wakhe, uba iplan yakhe ingenza olu dedehlu lwevenkile zizoma njani ezi zinto zakhe, because ngokweyakhe iplan yena unayo indawo yeparking yezinto zakhe. That's why engafuni i-double stall. Okay. Shonye umphulaphuli, Mbatha Molweni. Molo Msasazi. Molo tata. Nam ndithi mandivele. Hayi, ndimamele Msasazi, ndimamele. Baba. Ndimamele, nam ndiwalapha eTsomo, ndiyayithanda into entle yenzeke kule dolophu yethu. Nam ndiyayithanda le ntetha yala Msasazi, yala mphulaphuli ebesithi ukhona umehluko phakathi kweTsomo neCofimvaba. Nyhani ke iCofimvaba. iCofimvaba inospa, inobhoxa. Thina into esayenzelwa eTsomo sisuke safakelwa oospa bamatshayi nabamagula. Hayi, nama ndiyithanda into eyenzekayo. Umasipala uba uthi uBeans makasuke phaa ucela msusela iholo, makasuke umasipala, makathathe elo holo lakhe ayolibeka kulaa ndawo le yayifike noRamaphosa, ayolibeka phaa. Angathi makuyobekwa le ivenkile ngaphaya kulaa ndawo ifike le uRamaphosa. Lirayithi phaa, olu dedehlo levenkile lirayithi kulaa ndawo. Umasipala makasuke phaa, malisuke iholo, malibe libhekele iholo, sobuya silibone. Malibhekele iholo, libhekele laa ndawo inoRamaphosa. Lirayithi kanye phaa xa liphaya iholo. Ndiyalibona le nto futhi olu dedehlo levenkile lingalihle kulaa ndawo, lingalihle kulaa ndawo. Ndiyalibona nolu dedehlo lale venkile. URhulumente Thabiso lo apha eTsomo kuMtsabe eNkomfeni.
Kakhulu ukuthabiswa esithi phaa kwelaa cala kungane kubhekele kwa iholo eli sibamba Molweni, phulaphuli kwelaa cala molweni ekhaya. Tata. Molweni Mandibulise tata. kuwe nakumama othethayo olapho cani kwakho. Sasazi ndiyayiva le nto ithethwayo apha kule nkqubo yakho. Eyona nto ndicinga into yobana msasazi ilungile, owu madoda, kwakunini Tsomo yasokola. Singavuya kakhulu xa inokathi kanti ingaphakanyiswa yenziwe ibe ntle, ibe ifane nezinye iidolophi. Ngoba nyhani ke shem kudala yona iTsomo yaba phantsi koxinzelelo loba ifuna ukwakhiwa, ifuna ulungiswa iindawo ngeendawo ezithile phaya. Ngakumbi ide yodlule nayicofa imvaba, ngoba icofa imvaba iyeza kancinci kancinci. Kodwa iTsomo hayi torhwana mayikizanywe neTsomo mayikizanywe. Siyacela torho umasipala kayiphakamise iTsomo umasipala walaa ndawo. Ngoba ke noko thina noba singakhalane apha eNgcobo simane sisiza nje kancinci kancinci. Ndilapha eNgcobo mna kuSibusiso Khuselo luthethayo, ndikwilali yaseQhumanga apha eNgcobo. Msasazi, ndiyayivuyela le nto ithethwa ngumama, ingase kanti nyhani iza kwenzeka yonke into yaseTsomo ngendlela erayithi, nerenki yakhona ibe yile nto iyiyo. Kuyabonakala into yobana kuyafuna uncedwa khona iTsomo, into enayo uba kusekhona apho kusacinge khona, kodwa ke iTsomo izawuncedakala. Siyavuya ke msasazi kakhulu xa kuvela kanjalo. Enkosi, kuSibusiso Khuselo, ndilapha eQhumanga efama eNgcobo. Kakhulu ke phaa kuSibu sibamba okugqibela esithi yena eli holo phaa eTsomo likude kunale pisi yomhlaba ifunwa nguBarocco. This is very clear now. The mayor is not honest. The Shisanyama opposite their own gate opened last year during her term as mayor. Makangasoloko eyibaleka lento yezivenkile zingena parking ecofa imvaba and zivulwe during their term. We will go and take pictures zazo if needs be. Enkosi, sitsho ke yena phaya umphulaphuli. Ibingekugqibela ke lo umphulaphuli. Kukanti ke mem ndizawucela into yokuba ngaba sibuyele siphosa intambo kuwe, kukanti uphosa amazwi kwaba baphulaphuli bagqiba ukuphosa phaya ke. Kukanti ke emva koko siququmbele kanti masose simbambe nalo mphulaphuli ogqibela ubhalile uthi ndiyamva uthi they want to develop these two towns equally ngale 4 million including icofa imvaba, which is 20 steps ahead of iTsomo. Is that not inconsistency? Abantu basecofa imvaba abanolwela development because they have all the basic services. Usodolophu must not be narrow in addressing issues. She must face the reality. Etsho ke phaa umphulaphuli. Sodolophu maniphosa izintambo kuwe, kukanti ke ukuphendule ke phaya ke abaphulaphuli abayingxenye ke yeTsomo, kukanti ke emva koko usose uphosa ilizwi lokugqibela ke mama sivale. Sasazi, uyabona ubhuti lo ngokuqala inoba kungona angenayo apha eredweni, futhi umamele noko sele kukudala siqhuba. Kwaye into kokubana abe uzawusixelela uba ngaba masifune iplani ye-developer. Loo nto ithetha into kokubana khangakwazi ukusimamela kakuhle. Ibe lilishwa lakhe ke, siyaxolisa ke ngoku into kokubana abe akakhange akwazi ukusimamela kakuhle into kokubana zithini izicwangciso zethu, zithini izicwangciso ze-developer. Yintoni kanye lena ingumcelimngeni eyenza into kokubana masibe silapha ngalowo lo mzuzu. Okwesibini msasazi, oospa bamakula aba bathethwayo bethethwa ngabantu baseTsomo, ukuba ngabe uyabakhangela kakuhle nawe xa unokhe uye phaa uzawufika bengekho sesiqekithini, uzawufika besemizini yabantu berenta kwabo bantu. Ndinomzi okanye ndandinevenkile, then ngoku ndifuna uspa wamakula ndimkorentisayo. Asizukwazi ke ngoku umsasazi uyongena phakathi ke ngoku eluntwini sithi kungcono urentise i-F&B xa ebona yena into kokubana eyona nto inokumncedisa nenokumngenisela imali nguspa lona wamakula. Yile nto sithi msasazi asincediseki kwezi venkile zikhona abazitshoyo, kuba eneneni azirenti kuthi, zirenta phaya kubanikazi bemizi leyo. Ungazijikeleza zombini ke msasazi ezivenkile ezidolophu,
itsomo kwakunye neCofimvaba most yevenkile zirenta ebantwini kuba zisemanxiweni emizi. Ngelinye ixesha ke msasazi zazingekazalwa nozalo, zazingekabikho. So ngoku kuthiwa ke ngoku masilungise ezo ngxaki. Hayi noko abantu bakuthi mabangasithwalisi ezinye zezinto naye nabani na umntu angenawukwazi into okokubana makabe uyazilungisa. uSibusiso ke ukuthetha eziphikisa kuba umane encoma into okokubana sisithi sizawukwazi into okokubana masiphucule idolophu ezi zombini, awugqiba phinde atsho ke into okokubana eneneni itsomo i-underdeveloped. Msasazi, nalapho ukuba ngaba itsomo i-underdeveloped kudala satsho, sisatsho nanamhlanje. Ndithi kuwe msasazi, besikhuphe i-advert njengangoku ibisandovala, khange kubekho bantu bashow i-interest pha. Besizawulisa ngala mhlaba, sifuna oongqowa beze bazokwazi into okokubana bayowudivelopha le nto siyifunayo phaya eTsomo. Yabona ke lo uthi masitoncule thina iholo sihambe siyolibeka phaya kulaa ndawo yayifike uRamaphosa, mhlawumbi uba ngabe ibiyinto etonculeka iholo noba ngesisithi ke siyalitoncula. But ke ngoku ilishwa yinto okokubana alitonculeki. Okwesibini, esinye sezizathu ezibangela into okokubana masale nelaa holo yi-historical heritage yabantu base-intsika yethu, in particular abantu baseTsomo. So uBoroka apha uzawukuthi ukuze abe uyayenza le nto arhalela into okokubana abe uyayenza, kovane thina sobabini, uBoroka kwakunye nathi singurhulumente. Xa ndithi thina sobabini andithethi mna ke msasazi ndisisiqu ndingaviwa kakubi apha kule lantsika kule redio. Mna ungasa ndingengosodolophu nangomso. So le nto funeka ndiyicacisele loo nto le into yobana thina sobabini, ndim ke ngoku ngokwalo mzuzu kuba ndimele urhulumente and then kwakunye noBoroko, sibe ne-consensus sovana into okokubana sizawukuthi ukuze sibaphucule abantu baseTsomo sibaphucule kanjani na. Nalo ke we-4 million msasazi othi ndithi 4 million izawuphucula itsomo kwakunye neCofimvaba, abantu mabazifundise umamela. Ndithe kulo nyaka mali sikuwo, uPremier kwi-Small Town Revitalization ufake i-4 million. So i-4 million yeye-designs zeedolophu zombini. Nale ngexesha kufuneka siyise ebantwini, sizawukuyisa ebantwini, including into ibindenza into okokubana mandichaphazele le nto yale 4 million. Ngulaa mntu ebethethe nge-taxi rank esithi akukho taxi rank enantsikeni eTsomo. Yile nto yengoku bendifuna ukuba ndiyichaphazele into yobana i-taxi rank ikhona, but i-taxi rank ikhona nje ayikho accessible ebantwini baseTsomo ngendlela ebekumele into okokubana mayibe bayi-aksesa ngayo. Nantsi imicelimngeni ejongene nayo. So ayomicelimingeni esingayaziyo, yimicelimingeni esiyaziyo singurhulumente futhi esiyithathela ingqalelo kuba nazi izigaba bona bengonooteksi ebebezihambile. But ayithi loo nto leyo siyenziswa zizigaba ezibebezihambile. Sizawuyenza because of imali ngoku siyifumene kuba yayicelwe ngulo rhulumente imali. Yabona ke ndithilo apha msasazi, that masingabethelwa izinto ezazikudala. Ukuba ngaba uthetha ngoTshisanyama, laa ndawo abantu bawuyikhumbula kakuhle yayikade inguDix kudala ngaphambili. Kubantu ekudala babakhona phaya eCofimvaba yayikade inguDix. Into okokubana ke ngoku usomashishini ewayeneplani kwakude kudala kwangokuya, into yobana ke ngoku usomashishini amane vela, uzawuphinda xa ethe wavela aphinde enze laa nto wayeyiaplayele into okokubana uzawuyenza. So masingabethwa apha sibethelwe amatyala kudala. Abantu baseTsomo mabayazi into okokubana sibathanda ngokufanayo nabo bonke abantu base-intsika yethu. Akukho nto enowusenza into okokubana masibacaphukele nangawo nawuphi na umzuzu.
futhi nathi siyifuna ukuyibona itsomo ikhulile. Yile nto msasazi ndikwazi ukuthi singake sithi siphumile kwezi positions sikuzo, uphuma kwethu kwezi positions sikuzo sizawunyathela exa kwesihlangu sihambe sinkqonkqoza sikhangela imisebenzi. So napha sizawunkqonkqoza etsomo, but ke ngoku akufunekanga ze kuthiwe ngexesha lokukhokela kwethu kuthiwe nantsi imithetho eyayibekiwe. Remember kaloku le mithetho ibekwa sithi futhi ikwavunyelwa sithi into kokubana makurhulunyentwe ngayo. Yile nto ke ngoku kufuneka siyihloniphile ngendlela ekufuneka senze ngayo. So mabayenze into kokubana kukho nto silwa ngayo, siyabathanda kakhulu futhi siyayifuna itsomo into kokubana mayibe iphucukile nangayo nawuphi na umzuzu. Futhi nangoko umsasazi sisabamema into kokubana mabasincedise nakuye nawuphi ungqowa abambonayo onokwazi into kokubana makancedise itsomo into kokubana mayiphuhle. Mabamthumele phaya kwamasipalathi intsika yethu, but ingabi ngongqowo zawuthi once sivume abaleke. Ndikuke ndakubalela ke msasazi into kokubana zikhona izihlandlo apho kwiindawo ebesasivume kuzo sathi yiza ngqowa, niza nemali zakho uzozityala apha. Uthi ngoku sele efikile wathi makeze asuke abaleke kuhlaleke iminyaka. So ebenyanisile laa dade besitsho into kokubana imihlaba yedolophu masingayithengisi mayisiyilise, because ukuba ngaba ngoku laa mntu sasimthengisele laa mhlaba ngekuthetha into kokubana ngoku that is an open space engakwazi into kokubana mayibe yenza nto ayidevelophu ayithini. Kanti xa uyilisile uyilisele into kokubana kuzawukuthi ke ngoku xa esohluleka uphinde uyokwazi uyokhangela enye ideveloper ezawukwazi into kokubana mayithathe intambo ibheke phambili. Ngaloo mazwi emsasazi ndiyabulela kakhulu ngokubana namhlanje ndithe ndakwazi ukuzokufikelela apha ukwenzela into kokubana sikwazi ukucacisa ncakasana, sikwazi futhi nokuyibonisa into kokubana asinamlo nabantu base-intsika yethu, asinamlo nabantu basetsomo. Qha izinto ingase zibe zizinto ezizawukwenzeka zenzeke ngokusemthethweni, because nathi immediately sapasisa izinto sizipasisa ngokungekho mthethweni, zikhona apho sizawubambeka khona. Asirhaleliki into kokubana masithi naxa sele singasekho kubekho amatyala asilandelayo athi usayine into erongo ekwakumele into kokubana mayibe ayenzekanga. Futhi asirhaleli nento kokubana nekhawunsile elandelayo mayimane ithetha le nto ndiyithethayo umsasazi yokuthi masingabuzwa amatyala ayenzeka ngexesha lorhulumente wangaphambili. Makwenzeke le nto ifanele into kokubana iyenzeka ngendlela efanelekileyo ukwenzela into kokubana abantu base-intsika yethu bazofumana uphuhlo abafanele into kokubana babe bayalufumana. Nathi singumasipalathi sizokwazi ufumana irevenue. Irevenue yethu msasazi isezantsi kakhulu. Ukuba ngaba abantu bayalithatha ithuba xa sihamba ezintlanganiso zee-IDPs kwakunye nebhajethi siprezenta kwezi ntlanganiso, siyababonisa abantu isimo esikuso into kokubana ayisosimo sihle, sisisimo esibi esenza ke ngoku into kokubana nyhani oongxowa masibarhwebe beze, kodwa umthetho mawulandelwe. Yiloo nto nje qha kuphela msasazi, akukho kwakunye nayo nayiphi nenye into esingabe asivani ngayo. Siyabulela kakhulu futhi siyabulela kubaphulaphula abathe bangena, futhi abanye bakwazi ukusicebisa nalapho bafanele into kokubana masibe siyacetyiswa, because ke msasazi akukho sikolo sinikwayo kuthiwe phambi kokuba uyoba ngusodolophu uqala kwesaa sikolo uyofundela udolophu. So ufika nawe ukhangela indlela zento kokubana inoba kufuneka kucangathwe phi na, kodwa kucangathwa ngokusemthethweni. Enye lelishwa ke msasazi, naxa sisonyulwa ngabantu asibuzwa sikolo, singabantu apha bangafundanga. So ezinye zezinto singabehle uthi kanti azizichani kakuhle ncam kuba singabuzwa sikolo, kodwa noko le yemveli nowumamela ngendlebe yeyona nto sikwazi ukuyenza ke leyo. Futhi ke siyibambe siyowanayo emgqeni into kokubana nantsi into emele into kokubana mayibe iyenzeka ngexesha ekumele into kokubana mayibe iyenzeka ngalo. Enkosi kakhulu Mazaleni ngexesha lakho. Mamndleleni khona nje abaphulaphula ababini apha bangenileyo, andazi noba ndingabanika nethuba phambi koba sivale okanye mem busowungxame kakhulu. Abanike msasazi.
Okay, ubhalile omnye uthumele i-voice note kwelaa cala. Okokugqibela msasazi. Yes, please. Hayi, ndavuzele ndicela kumama lowo badibane bengurhulumente basizamele isibhedlele kule dolophu yethu kuthiwa yiTsomo. Isibhedlele siyasidinga kule dolophu, naso yenye yeento ezinkulu. Sidiniwe sithi sigula sihambe lesiyotshitshiliza ngapha eCofimvaba kugcwele ngapha eCofimvaba yiTsomo. Bonke abantu kugcwele phana, ufumane sibalala ezitulweni ungancedwanga. Noko ungakhona umehluko xa sinoba khona isibhedlele apha kule dolophu yethu. Namanesi noko angayeka usebenza nzima. Enkosi, uRhulumente Thabiso lapha eTsomo. Nkosi ke phaya kuThabiso nanko okugqibela umphulaphula ubhalile uthi ndiyabulela msasazi, hayi ke nizibonele nani. Tsomo will always be inferior, but if needs be that we must be victims or arrested, so be it. Kakade the regime change is always bitter and has casualties. Isiyohlangana in the streets. Esitsho ke yena phaa umphulaphuli. Baphelile ke mem kwelaa cala, kukanti omnye umphulaphuli phaa uyavela ucela isibhedlele, omnye umphulaphuli phaa ngathi uJulie Tawula into yokuba ngaba hayi ke iTsomo iyawuhlala inferior ke kunengqobo kodwa bazawuyilwa loo nto. Khawuyivale ke mem phaa ngalaa ndlela abaphulaphuli bavele ngayo kwelaa cala. Kakhulu msasazi, isibhedlele, iikliniki nazo zinemiqathango ezimangayo. Uba ngaba uyajonga umphulaphuli nalapha kwiikliniki uzawufika fike awuzufika ivillage nevillage nekliniki, uzawufika mhlawumbi mandenze umzekelo mos ndingwaseCofimvaba phaya kulaa lali kuthiwa kuMagwala. Phaya kulaa lali kuthiwa kuMagwala ikhona ikliniki, but abantu bangapha kuJarha nabantu baseWoodhouse baklinika phaya kuMagwala. Yimiqathango ke esekhona ekusasetyenziswa yona leyo. So ke nalapho kwisibhedlele ayikabi yinto ilula leyo, but ke abantu mabazifundise msasazi kwezaa ntlanganiso zibizwayo ze-IDP, ziintlanganiso zezicelo ezo, zicwangcisa phaya ke msasazi. Wonke umntu athethe atsho into kokubana zintoni izinto azirhalelayo. Siyaya ke kweza ntlanganiso siphuma iphulo, futhi asibizeli bantu endaweni enye sithi abantu baseyintsika yethu sibabizele edolophini. Siphuma phaa kwezaa zitulo sihleli kuzo phaa eziofisini, sihambe siye kwiwadi newadi, sixhomekeke kwiwadi councillor into kokubana intlanganiso uyibizele phi na. Kulapho ke ngoku abantu bafika bathethe khona into kokubana nanzi izinto esizirhalelayo, nanzi izinto esizirhalelayo. So ndenzela into kokubana ke ubhuti lona azaphinde athi nangexesha le-IDP ahambe ayoyiphakamisa le nto ayithethayo yento kokubana urhalela isibhedlele phaya elantukeni eCofimvaba, enantsikeni eTsomo. Sasazi, masiphinde sibacenga abantu baseTsomo, futhi sizawuthi gqulu sibacenga kuba ingathi bukhona ubutshaba phakathi kwethu nabo, bube bungekho. Benditshilo ndathi siyabathanda futhi sirhalela iTsomo idevelophe kangangoko inako. So ayizusincedisa ke msasazi le yezigrogriso tu kuba azizusisa ndawo. Instead zizawukuse zitshabalalise le nto sesinayo, kuba nali lishwa lazo yinto kokubana uthi ngoku wena ubucinga fanuba ungakhe ube nematch epeaceful, kubekho abantu abagxobhayo abenza into kokubana makuthi le sele unayo into itshabalale, iphinde ithathe ithuba ke ngoku into kokubana mawuphinde ube nayo. Noko asinawude side sibe ngathi asingabantu aba bangazaniyo, side sibe ngathi singabantu aba bangafunaniyo ngenxa nje yento kokubana kufuneka kulandelwe umthetho. Yona uBeans uza ukuzenza iivenkile ezi afuna ukuzenza kodwa elandele umthetho. Inkosi kakhulu msasazi. Councillor, masibulele ngexesha lakho, kukanti sibulele nangesineke othe wasipha sona xeshikweni ke sisazama ukulungisa ukuhlala. Siyabulela mem, kukanti ke nexesha besilibekile lidlulile, kodwa ke siyathanda xa kanti ke uzawuthi utshayise noko. So baphendulile abantu bakho ke ebebelindele into yokuba ngaba uzawuphefumla ke ngale nyewe. Siyayibulela loo nto mama, kukanti ke nihambe kakuhle busuku benzolo. Enkosi kakhulu mama ngexesha lakho. Ungumntu wakulo mama wena.
Oh, ndiyabulela baba, Nkosi kakhulu. Ya, benguye ke yena mama uMdleleni ke phaa kwelaa cala nguye ke usodolophu uCouncillor kaKhanyiswa Mdleleni besiphatha